sangin pilzaw siamzaw, Mangpau Kawlpaute siam. Kei gari tampi tak nei ing, na pil mahmah hang. Na lai zong pianpi innkuanpih, na mipih Zomite, na pilna hong noptuampih kei leh, tua pilna in a mawkna. Nuih hun om bangin kah hun om hi, suah hun om bang Halleluiah. Halleluiah. Kal khat sung tawntung Pasian in cidam ludamna hong pia in ah, damlohna tampi om mah ta se leh Pasian in eiteng ama phatkhawm thei dingin hun pha hong pia kik ahih manin ah ama min siangtho phat masa hang. Amen. Kilawm lo pipi mah in dikna hong ngahsak in ah, kilawm lo pipi mah in ama ta hong hisak. Topa hong itna, Topa hong hehpihna, ama hoihna le kilawmna hong ngahsakna, i kilawmna om lopi mah in ah ama ang sungah hong sap ngiat i Topa phatkhawm ding hi hang. I lungsim khempeuh suah hen Topa phatkhawm ding hi hang. Lamdang sisan vanglian tawh takin samna dang nei nawn lo. Amen. Topa ka huhkawmna nong phatphat in, nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamtang sisan vang lian tawh hong dawi hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Topa ka huhkawmna, Topa ka huhkawmna nong phatphat in, nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamtang sisan vang lian tawh nong dawi hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Topa, Topa ka huhkawmna nong phatphat in, nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamtang sisan vang lian tawh nong dawi hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Halleluiah. Lungdam huai Topa. Kote kisap theihna tua sisan hang bek hi. Kote kisap theihna tua sisan hang bek hi Topa. Kote hoihna tua sisan hang bek hi Topa. Kote kilawm theihna tua sisan hang bek hi Topa. Tunin Topa nangmah kong phat theihna uh zong tua sisan hang bek hi Topa. Nangmah maipha kong zot theihna uh zong Topa nangmah sisan hang bek hi. Hih ciang ka tun theihna uh zong Topa tua sisan hang bek mah hi ei Topa. Ka pilna hang uh hi kei, ka siamna hang uh zong hi kei Topa. Neih le lam ka kicin man hang uh zong hi kei Topa. Nangmah nong hehpihna hang bek hi Topa. Lungdam ngiat ung ei Topa. Topa, ka huhkawmna nong phatphat in, nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan vang lian tawh nong dawi hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Lamdang sisan vang lian tawh ka kisap theihna tua sisan bek hi. Kilawm lopi in ah kote hong it in, ka pil ka siam man uh hi loin, ka hauh man uh hi loin ah, nangmah in na itna hang bek tawh Topa, nangmah bia thei dingin hun pha nong piak man lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, nangmah in ah tuni in ah ka hih bangbang in ah kong painate uh a kilawmin hong sang ding na hih manin lungdamna kong puak uh hi. Pa Pasian, dik lo hi mah ta leh a dik in ah hong sang khin zo na hih man ka lung uh dam hi. Nungtanna na sisan hangin ah nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Tuni in ah nangmah biakpiakna kong lui khempeuh nangmah in ah a thakin ah a siangtho in hong sang ngiat ta in. Thungen nadingte ahi zongin, nangmah min phat nadingte ahi zongin, thugen nadingte khempeuh ah, hun le vaite khempeuh ah Kha Siangtho in ah hong kithuahpih inla, hong mapanpih ngiat ta in ci-in, Jesu min siangtho suangin ka hun le ka vai khempeuh kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Aw Jesu, na min hong liansak ung cih tawh Pasian min phatna nei khawm nung. Hello. Ka kumpipa, ka To Jesu, na min a lian pen e. Phat ding kilawm, biak ding kilawm na hi. Vangliatnate, muhzawhnate, tangtawn na ngah hi. Phat ding kilawm, phattak Pathian na hi. Aw Jesu, na min hong liansak ung. Aw Jesu, na min hong pawisak ung. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phat ding kilawm. Aw Jesu, na min lian hi. Pia ung, na mai kun ung, thupina hong pia ung. Khuavan nuai-ah na min ngai hi na e. Na itna sang, na itna lian, a hoih Pathian na hi. A tawntungin na min ngai hong phat ung. Aw Jesu, na min hong liansak ung. Aw Jesu, na min hong tawisang ung. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phat ding kilawm. Aw Jesu, na min lian hi. Na sisan pha hi. Ka siangtanna, ka mawhmaina ahi. Nang hong zuan ung, na khe bula, zahtakna sang pen tawh. Nang piapia in, na min ngai hong phat ung. Aw Jesu, na min hong liansak ung. Aw Jesu, na min hong tawisang ung. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phat ding kilawm. Aw Jesu, na min lian hi. Aw Jesu, na min hong liansak ung. Aw Jesu, na min hong tawisang ung. lian hi. Tua min lian i phat Topa minthanna khempeuh tangtang hen. Luka a lian 12, a neu 34. Bang hang hiam cih leh na sum upna om lo a, na lungsim uh om tawntung ding hi, a ci hi. Korin masa. Korin masa a lian 15, a neu 3 pan 4. Kei tungah hong kihilh a thupi pen note tungah ka hong gen sawn a, tua in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Khrih hong si in, kivui a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin a ni thum ni-in Pasian in hing kiksak hi. sungah hapna nei ni. Halleluiah, Topa. Lungdam ung ei Topa, kal khat sung tawntung hong kem hong cing. Vanglian Pasian, tungah Jesu min suang lungdamna kong ko uh hi. Topa, kal khat sung nong piaksa sepna bawlna pan, ahi zongin citpianna le sawm a khat pan ahi zongin hong kipiakhia sum le paite, Topa aw, tawmno cik ahi hangin nangman a namtui in ah hong sansak inla, a kizekna le kizatna munah Topa zek cing zat cing dingin Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Aw Topa, meigong nusata um bangin a kang ngei lo zah dong dingin Topa a kizekzekna munah Topa nangmah kammal omna mun le na nasem mite Topa adingin a kicing takin thupha nong piak ding deih in, hong piakhia le Topa sumbawm ipte ah Topa mailam a sep a bawlna amaute i Topa lokuannate Topa nangmah nong kithuahpih ngiat in. Aw nasepnate ah Topa mavanna hong pia ta in. Topa daupaina thuphate Topa mimalte tungah hong piaksak ta in. Topa aw, nangma hoihnate ka muhna uh hong suaksak in ci-in Jesu min suang sum le paite Kha Siangtho nangman nong kep nong san ding deih in Jesu min suangin kong ap uh hi Topa Pasian. Hello, ZCC pawlpimite, tuni kikhawm khempeuh le online pan kikhawm khempeuh Jesu min tawh hong mawhmawhsak ung. Tuni ZCC lam pan thuzaksak ding le lungdam kohna teng gen ung. Ni Pa Kham Tante innkuan in Tang Kha Khai le Pia Piangte suahni suahkha lungdam kohna in pulpit pa hong suang uh hi. Topa in birthday kum tampi a muak zo dingin thupha hong piaksak ta hen. Hello. Tuni U Cing Ni nu suahkha Pa Pa Kap Tawng le Nu Nu Sian Niangte innkuan in Sunday School ah pizza hong pia uh ahih manin Sunday School min tawh lungdamna kong ko uh hi. Birthday kum tampi a dawn zo dingin Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Maikal Sani ni siate le upate khathak thupha puak hong vak ding uh hi. Columbus nisuahna lam, Columbus nitumna lam, Center Court Apartment, King Highland Apartment, 43224 zip code vengteng, zingsang nai 9 pan nitak nai 1 sungin hong kipai ding a, Karoo nisuakna lam le Karoo nitumna lam, 43229 zip code vengteng, nitak nai 2 pan nai 5 PM kikal sungin hong kipai ding hi. Hello. A thumveina Sunday School Ministry te meeting, a mun ZCC meeting, a ni tuni May kha 29 ni, a hun nai 10. Meeting kah teng ahih leh Sunday School sia siamah vekpi le pawlpi kem siapa, Sia Paupi, Director nu, Sianu Dim Khek thungetna tawh nai 10 le lang hun in a meeting nuamtakin na kipan thei ung. A tua munah kikup thu ding ahih leh, agenda te ahih leh, pate ni vai, Sunday School nipi ni vai, laiphi vai le Sunday School picnic pai nading vai teng in a khensatna khatna, pate ni June kha 20 ni in a pawlpi in a Sunday School Ministry te panmun hong piakna tawh dungzui in a senior le inter class te in a action nam khat hong hih ding in a tua munah Siamah Cing No in hong makaihsak nading in a muanna lianpi tawh kiseh hi. A neu nihna, pate ni Sunday School buppi combine kinei ding a, activities tuamtuamte nei dingin zong khensatna kinei hi. A thumna, combine hong makaihsak ding in a Sianu Dim Khek, Siamah Cing No, Siamah Hau Niangte muanna lianpi tawh kiseh hi. Tua ni in a, pate ni in a special day hi mah bangin a media lam panin a hanciam ding lunggulhna kinei a, tua munah media, ZCC media muan mahmah teng le Sunday School sia siamah sung panin Siamah Niang, Sia Cin Cin, Sia Khai Boihte in a hong makaih ding a media lakna tuamtuam nei dingin khensatna kinei hi. Khensatna nihna, Sunday School nipi ni vai. Sunday School nipi ni pen July kha 18 ni hi ding a, nipi kal thumna maw tua bawl ding in a khensatna kinei hi. Khensatna thumna, a nih veina laiphi nading vai, a nih veina laiphina pen June kha 27 ni in a nei ding in a khensatna kinei hi. Khensatna lina, Sunday School picnic pen August kha 21na pai dingin ah khensatna kinei hi. Sunday School nipi ni ciang ahi zongin, Sunday School picnic pai ciang ahi zongin ah, sang naupang khempeuh in ah i neih uniform te silhkim dingin khensatna kinei hi. Tua khit ciangin ah Sunday School nipi ni ciangin zong khan 1 panin ah khat ta pahtawina nei dingin geelna le khensatna kinei hi. Khensatna lina, Sunday School picnic pai ciangin ah i pai nading mun le mualte hi zong vai khempeuh hong vansak dingin ah Sia Cin Cin le Director Sia No Dim Khekte muanna lianpi tawh kiseh hi. Nai 12 minute 14 in ah Siama Cing No thungetna tawh meeting te nuamtak na zo thei ung. Lungdam. Hello, dam kim tek hiam? Zing ciang ZCC Sport Day ahi lam i phawk kim tek hiam? A thei nai lo i om khak leh limaina le zing ciang hun gelnate hong zasak nung. Zing ciang Sport Day ah a kimawl nuamte makaite tungah minsayin kipia thei ta hi. Kimawlna khempeuh lutman om ding a, volleyball, bawhlung, chitlong tua teng pen mi khat ciang 10 hi ding a, tennis pen mi khat ciang pek 5 hi ding hi. Makaite tungah lutman kipia thei hi. Volleyball pen Pa Thang Boih Bi le Pa Bang San tungah kipia thei a, tennis pen Pa Kam Kho kiangah kipia thei hi. Chitlong pen Pa Thang kiangah kipia thei hi. Zing ciang zingsang nai 8 in bawhlung kuan panin mi hong kikhen ding a, hun lapin pai kim sawm ciat ni. Nupite le papite zong bawhlung kisuihna om ding a, papite hong makaihsak dingin Pa Johnson le Pa VC Mang hi ding hi. Nupite hong makaihsak dingin Nu Niang No le Nu Cin Deih hi ding uh hi. Zing ciang a mun pen Uhuru Park hi a, nekna dotna zong makaiten hong vai om uh hi. Pawlpi mi bup khempeuh. See you tomorrow. Nase, nase. Hong kap pat di sang e. Tua pa zing ciang bawhlung tawh kap pai di kai ve. Papite ka kim te, ka team captain pau, Pa Johnson, den in ah, layup koici bawl diam ci buai mahmah ta hi maw. Tua ahih manin ah, zing ciang bel puai ci puai khawng na sia mahmah ding hi. Nekna dawnna zong tuni sa ki-at phitphet ahih manin ah, khuahun ken leh 73 ci ahih manin ah, zing ciang day off a ngah khempeuh, a cidam khempeuh tualpi ah kimu ni. Tuni in ah Topa'n hun pha hong pia in ah, a lengna teng kikhawm hiam thei ka nu khawm beh ding a hong pai maw. Masa in ah, Nu Suan, Siamah Nu Suan. Nu Suan te uh innkuan maw hong ding, hong ding uh diam. Nu Khawm i, Nu Khawm i a nuai ah maw. Nu Suan, a mai ah kam khat kam nih thapiakna nong nei zo diam. Tu laitak Chicago Zomi Community Church ah Sunday School Director a sem hi in ah, eite a ding in ah, hanthotna maw, thapiakna kam khat kam nih nong nei zawh ding na maw, a mai ah hong pai in ah, tua ciang in ah, Nu Suan i a nau mah maw, Pu Tung, Pau Tung, Pa Pau Tung. Pa Pau Tung. Ciang in ah, Siamah Ngai Zian kikhawm hia? Niagara Falls hausapi nung kikhawm lo maw? Ai vele. Ai, tua ciang in ah, Pa Khat Pau te innkuan maw? Pa Khat Pau Nu Niangpi te innkuan. Nong ding zo pak uh diam? Ua, Pa Kam Thang te i, a tunu maw, a tunu Nu Niangpi te innkuan hi in ah, amau, hong tung tu ngai ciang in ah, tawldam phot nung ei ci in ah, bang bai zong, ball pen le laibu a ngai phot ei. A tawldam khit uh ciang in ah, pawlpi min tawh, vaitutna nei ding hi hang. Tua lo a dang om hia? Lengna dang om hia? Om pak lo maw? Om nawn lo maw? Suan nong pai dia? Sunday School Ministry te a ding zong maw? Ka biakna tawh mawk e ni. ki-in a, hih lai-ah sanggamnu damlohna tawh mate tawh hong pai pak hi. Hi mah ta leh Pasian in a amah hoihnate hong musak ahih manin a, cidam takin muh ka hih manin tua mahmah zong Pasian minthanna kong pulak masa nuam ing. Tua khit tak ciangin a pawlpi mite tawh hih bangin ka muh tak ka kimu kikhawm zel, hong pai kong pai uh teh kikhop nading hun pia zo ngei lo. Hi mah ta leh tuni pen Pasian in a kisamsa ahih manin a kei zong bangbang ahi lo na Pasian hehpihna tawh ko i hih theihna bangmah om mah om ta kei leh ci-in a kikhop theihna hun pen Topa'n hong pia ahih manin a pawlpi mite khempeuh le thu um mite tawh kong kimuh theih manun a tua pen Topa minthanna, Topa tungah lungdamna ka ko nuam ngiat hi. Tua ciangin a kei pen Sia Pau pen o cih mah bang bangmah nginatna nei lo hi mah ta leng Pasian in a mate i bangci de ei hih theihna khempeuh tawh mate khat zawh te khat Topa in a thupha hong pia in a ei hih theih bangbang tawh amah min a ka kihelna Pasian in a kei zong Chicago a ka tun zawh uh kum 20 bang pha in tua sungah i Zomi community tawh ka kizop uh pen kum 10 bang pha in a tua sungah Sunday School Director ci-in a min in a hong omsak mah hi. Tua hi in a siamna nei lo mah ta leng Topa hoihna hangin a tua kammal kam khat kam nih i pulak tak ciangin a Topa in thupha hong pia ngiat in a hih bangin a i omna munmun ah Topa min tawh ei hih theihna tawh mate ei thei hih theihna zah tawh i innkuan sungah ihi zongin pawlpi sungah ihi zongin a pau en ding kihel ding tua hi leh Topa in a eite i nuntakna ah a thakin a mate i nuntakna i lungsim i pumpi naupangte a ding ei a ding bek hi lo in a i tate a ding mah amah in a ei pen a tung hi zaw hang ci-in a bangci ding ia i lungsim i ngaihsut ding mate tampi tak om hi cih bangci ding kei i ka muhkhiatna hi maw. Tua hi mah bangin a ken pen vei mahmah in a Sunday School tawh kisai in a vei mahmah in a naupangte bangmah hi hong Sunday School hih hang a leng ci-in tua tungtawn in a Sunday School a na na om kha ka hih manin a tua zong Topa hoihna hang mah hi. Tua na tu na tua tawh kisai in a ka hih tak ciangin ka theih loh lam le ka tel loh lam Pasian thu pen mate thuk mahmah in zai mahmah ahih manin a i tel loh lam kithei semsem hi. Amah tawh kinai semsem i tel loh lam kithei semsem ahih manin a bang om hiam cih leh i thuk lut i semsem tak ciang i tel loh lam kithei ciangin a Lai Siangtho zong kei zong thu ngen ngen in a dim khik in a hua bang a le Sia Uba Tawng tente maw taw, tua tawh kizom le cincin, a hiang hong hi thei lo maw, a hiang thu ngen ngen in a, Sunday school a ka kipa, ka kihel buang in a, Topa kam khat kam nih a thuk zaw in bangci theih ding ka hiam, a Lai Siangtho ka simsim hang hong tel zo lo, a hiang in a Topa in a thungetnate hong dawng in a JBC a Lai Siangtho sang na na kah in a JBC panin diploma maw, tu in a BTh tua dan in a mate, Topa in a hong lam toto in e maw, amah sungah tua dan hong om tak ciangin a, Topa in a hong tua pan tawmtawm in a hong zang toto mate, i kipianthiatnate tungtawn Topa in a hong zang toto ahih manin a, ei pen i nuntakna sungah mate, ei a dingah a nungta bek hi lo in a, i tate a ding mate, Pasian a dingah a nungta dingin a, Topa in mimal kim hong deih hi cih tua a thakin a phawk, bangci dia, phawk in tua zong hong pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh i nuntakna sungah i tel loh lam i theih tak ciangin a, kitel nuam semsem e maw. Kitel nuam semsem, kitel nuam semsem, an duh, tui duh bangah, tui duh, an khong i nek sangah tua Lai Siangtho khong sim nuam semsem e maw. A hiang i tel ma in pen maw, Lai Siangtho cih bekin kikoih kha hi maw. Hi, tua hi in a, tu in a, bang hiam cih leh a thakin a, ko pulak nopna, tawm lut semsem leng mate, a yah ta bangci dia, kikhansa semsem maw, kikhansa semsem ahih manin a, i tate a ding i nuntakna sungah, i hun mahmah i tate pia zo hang a, i innkuan sung mahmah, thungetna tawh, Lai Siangtho simna tawh, innkuan sungah kipattah zo hang a, eimau tua kipattah nadingin a, eimau mahmah kibulh phot ding. Bang hiam cih leh, a tesa i, mate i bangci Kawlte, a tesa i a cih pen, ei sungah a om kei leh tua pen luangkhia thei vet lo e maw. Ei sungah a om kei leh luangkhia thei lo ahih ciangin a, tua a luangkhia ding pen en i bilh kul e maw. Tua ahih manin a, tua khempeuh pen a om theih nadingin a, eimau mahmah in a, tua nuntakna sungah i kidiah phot kul ahih manin a, nu le pa a kuamah peuh in a, eite i kidiah kei leh i tate pen mangthang ding ahih manin a, tua pen nakpi takin ngaihsun hang a, eimau kidiah in a, tua kidiah zawh tak ciangin ki-ap ding, mate thu ngen ding, i tate koikoi a tun hangin zong, mate biakinn a na tun ding, thu a na nget ding uh, Pasian a na mangngilh loh ding. Ka pa un bangci thei hiam cih leh, ka pa uh a ngen khat zong tha ka ngah mahmah maw. Ka innkuanpihpa pen U Pau Cin maw. Ina amah a ngen khat, khangnote aw, biakinn ah kikhawm himhim. Bangmah na tunna na mah biakinn ah kikhawm himhim un ci ai ba maw. Inn lamah na nute na pate uh tawh na kiho tak ciangin, nang bang hi na hiam, koi ah na om hiam, kei tua pawlpi ah kikhawm ing, na cih lian uh pen na nu le na pa i thahatna hi ci ai ve. Biakinn tungin na cihna pen na nu le pa pen khamuang ngiat hi ci. Tua kana mate, biakinn tunna kana mate, nu le pa i a khamuanna pen mate, a tam, bangci ding hia, khamuanna pen a sang om, bangci ding, om nawn lo ci ding maw. Tua kan pen om lo hi ci. Nu le pa pen a lungdam mahmahna pen biakinn tung ing cih kammal pen nu le pa lungdam hi a di ci. Tua mah bangin ah i tate, eimau mahmah biakinn tungin ah i tate mahmah biakinn i tunsak ding pen Pasian i deihna ahih manin ah, biakinn i tun zawh nangin ah, eimau in ah Lai Siangtho simin ah, i nuntakna sungah thungetna tawh kalsuan i hih zawh lohnate khempeuh Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho tawh kalsuan leng Topa na khempeuh a banbanin hong paipih hi. Haksatna om lo hi kei, haksatnate sungah Topa in hong gualzawhpih hi maw. Tua ahih manin ah tuni in ah a thakin ah tha kong piak nop ah, eimau mahmah kibilh hanga i tate zong mate, la kipattah ding, eimau Lai Siangtho sungah thuk lut ding, kha sungah thuk lut ding, Topa sungah thuk lut ding. Kawlte in bang na ci maw, bata yi le wini yi na ci maw. Hanciamna bek tawh hi lo in ah, thungetna sungah mate kalsuan ding Topa in hong deih hi. Tua ahih manin ah nu le pa a kuamah peuh in ah i nuntakna sungah limpha i suah nadingin ah eimau mahmah kibilh in ah i tate a makaih siam dingin, mimal kim a thakin ah a neu pen pan kipan a lian pen dongin ah a kei a kipan Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen cih tua teci hong pang kawm e, tua teng hong pulak nuam in. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Lungdam mahmah ei le, ngen khen om le, hong Topa in note khempeuh hong maisak ta un. Lungdam. Tua teng ci ni. Tomcing thapiakna hong pia maw? Na suan tung lungdam mahmah hang ei. Bible study hun khat la nuam hang in ah, Lai Siangtho bu lemkhawm ciat ni maw? Naupangte na gamdai vo. An khat i nek khit ciangin ah, i nek khit tak ciangin ah i kilem loh cih khawng ahi zong, ahih kei leh i valhkhelh cih khawng om ngei peuhmah hi ve. Ahi hang tuate kilakheh thei nawn lo in ah, kilaih kik thei nawn lo. Hi in ah hih cidamna lam a thupisakte in a gen tak ciangin ah, i kam sungah hih a sungah a lut limlim pen i hih theih dan ah siangtho sak ding, fresh sak ding ci ahi zongin ah, tua tak ciangin ah ngaihsut huai mahmah, ngaihsut masak ding thupi. Gentehna lupna cih khawng ahi zong, inn sung, mawtaw sung khawng a siangtho kei leh zong a tangtang khat om in, i kam sungah a lut limlim tua i a nasepna, sia le pha le nasepna pen bel a gah khia. A hoih i nek khak leh i tha in pai in, a sia i nek khak leh siatna kai cih a gen zel pen kei bang tha ka ngah mahmah hi. Tua ahih manin ah tuhun tak ciangin ah hih nambat 666 sapi ciaptehna thu pen mi pawlkhatte in ah a genna ci ahi zongin ah, i zakna tuamtuamte ahi zongin, news tuamtuamte a om tak ciangin ah pawlkhatte kilauthawng mahmah in ah, ngaihsut lohpi ding zong kingaihsut kha in ah, zan a ihmu thei lo cih khawng ahi zongin ah, mi tampi tak, ei Khristiante tampi tak ki-om hi. Tua ahih manin tuni in ah hih nambat 666 tawh kisai in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. I thulu ding pen tuni tu hun in ah sapi ciaptehna 666 a kingah thei ding mah ahi hiam ci-in ah bangci dia, kiphawksak nuam hang, kikum nuam hang cih tua a masa in gen nuam ing. News tuamtuam en le hang, a masa in news hi masa kei in ah, tunai-a thupiang, Mikang pawlpi ahi zongin ah, ei Zomi sung mahmah zong, COVID-19 kakuaisi i kisut tak ciangin ah nambat 666 tawh kizopna om hi ci-in ah kigen ahih manin pawlkhatte in ah a thu tuamtuamte, lau le lau lo, ahih kei leh awlmawh lo cihte pawl, kakuaisi sun kha leng, ni bangzah kituk kha leh cih khawng ahi zongin ah, cihnopna, nasepna kipelh ding ci ahi zong, a kisunte na law lian pah in ah cih dan khawng ahi zongin ah a kigen thu tuamtuam, tuate thu tuam khat ci ni in ah. Ahi zongin ah hih thu um mite, thu um lo mite thu tuam khat ci ni in ah, thu um mite sungah hih 666 tawh kizom hi cih kilim gen mahmah hi. Kilim gen ahih manin ah pawlkhatte in nungzak a kisun khin. Den a i cih mahmah ne khin dawn khin i cianga kisun khin ahih cianga pawlkhatte pen lau. Aw, kei 666 a kisun khin mawk ka ciang hell khuk ka tung ding hiam ci ahi zongin ah, kei pen hih siapi ciaptehna a ngah khin hi mawk veng e, ci-in ah hih pawlkhatte bang lunghimawh hi. Tua ahih manin ah hih tomcing kikum nuam hi hang. A masa in hih 666 pen Lai Siangtho in ah koi banga gen hiam cih pen a za ngei tampi tak om ding hang a, Bible study ah zong tu kum, kum thak sungin ah, kum thak sung, kum lui sungah gen khin hang a, ahi zongin ah, a tel khin i om mahmah, a tel nai lo zong, a tel laklawh zong om kha ding hang a. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah zong leitung thu minthang thuging tuamtuamte a kigenna zong a tuamtuam in ah kigen ahih manin ah tuni in ah tomcing in ah lungngai khawm nuam hi hang. A masa in ah hih tattoo ci in ah, hih tattoo sungah mihingte i a sung, i sa sungah hih banga tattoo, Kawlten simen ciang ci in ah hih banga lim bang ci dia, lim suai ahi zongin ah, ganhing lim ahi zong i vuntung sun in ah, permanently bang a kiphiat thei nawn lo dingah a kibawl hih bang dante pawl tattoo pen, hih pen bel 666 nam khat hi ci in ah pawlkhatte in ah gen uh hi. News lam a ngaite in ah tel mahmah ding hi hang. Tua bek tham lo in ah hih pen hih microchip mah tawh, tua microchip ah i sa sungah koih in ah, tua microchip pen mun tampi takah kisantat khin in ah pawlkhatte in zong ong mian mahmah hi ci in ah, hih microchip om leh mailamah i credit card te bangte puak kul nawn lo in ah hih tat ziau, barcode hi ziau ci in ah, tua bang dan a kizang ding ci in ah, zong limtakin ah kisisi khin ci ni. Tua tak ciangin hih barcode tuamtuamte zong kimu khin hi. Barcode hi, barcode hi a laizang, a laizang a le a nawl tuaktuak a te pen nambat guk, guk simna hi in ah a kigawm 666 ci in ah zong, hih zong news khawng a suak in ah, ei Khristiante sungah zong kigen khin. Tua tak ciangin ah, minthang Moonstar maw? Minthang Moonstar. Minthang Moonstar zong hih a 666 lim hi ci in ah kigen khin in ah, tuma kum li kum nga lai pek ah zong biakinn ah zong khatvei gen ngei khin ing in ah, ei kihtak le kihtak lo thu khat ci ni in ah, hih pen 666 i lekhana hi ci in ah leitung bup i a theih khit a kitangko khin. Bek tham lo in ah hih barcode pen, hih pen a lui hi in ah hih a thak ah tun barcode khempeuh hih dan vive a om ta in ah, i phone App Store khawng pan, hih ahi zongin ah barcode tuamtuamte, hih Sarai khawng ah hihte dan vive kizang ta in ah barcode tuamtuam pen bel nambat 666 i lekhana hih dan hi ding hi ci in ah, mi tampi takte in gen in ah, pawlkhatte in um in, pawlkhatte in um tuan lo, ahih kei leh pawlkhatte in ah thei lak lo in ah, um la bang, um lo la bang in ah, hih dan in ah tu laitak ei Khristiante dinmun hi ci a masa in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sung en le hang, hih nambat 666 pen beast a cih, Antichrist, Khazih langpang, anti Khazih i min pen nambat 666 tawh kituak ding cih hi in ah, hih bang dan a koi bang a lim le mel lian a hi ding cih pen kuaman gen thei lo hi. Ahi zong tunai hun nunung a thupiangte tawh i etkak tak ciang a kimeman mahmah, kinai mahmah ahih manin ah hihte pen a hong piang ding lekhana hi ding hi ci-in ah ki-um ahih manin, ki-um, i upna pen uang lua ci diam, tu laitaka thupiang hih i COVID-19 kakuaisi sut nangawn pen 666 tawh kizomsak ngawp ahih manin ah, tua i gen tak ciang pawlkhatte in ah, tua peuhmah leltak bang kisai hiam cih san kha ding hi hang. Ahi zongin ah Khristiante tampi tak mah in ah um ahih manin ah kisun ngam lo hi. Kisun ngam lo banah kei pen bel hih sapi ciaptehna a lut ta hi ngei ci-in ah tua zah donga ngaihsutna lunghimawhna hong lut hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin thu um mite in ah a kigen thute cih ciangin ah thu um lo mite gen hi lo, thu um mite mah i gen. Ei Zomite bang diakdiakin ah, kitualniam mahmah ahih manin mikangte i gen pen ki-um phadiakin ah, ei mite gen sang mikangte gen pen, kithupi ngaihsut zaw, kithupi lak zaw in ah. Tua bangmah in ah hih mikang pawlpi tampi takte in zong gen mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih na kisut leh 666 ah a lut hi uh teh. Hih a gu pen tun no damdam in a thuak ding hi uh teh. Tua bangin ah hong ngamsak ding ci a tomtom kigenna om mawk ahi ve. Om ahih cianga, state tuamtuamte ah, hih thu pen kilinglawngin ah pawlkhatte, hong lawh in tua huzapna hangin ah, kisun ngam lo bek tham lo in ah lau linglawngin ah patau in ah om i hih manin ah tuni in ah Lai Siangtho in ah bang gen hiam cih tuni in ah, tomcing kikum khawm nuam, lungngai khawm nuam hang hi. Tua ahih manin Mangmuhna lian 13 a neu 11 panin ah 18 dong sim ding hang a, khat khit khat tomcing in ah sut to ni. I vekpi in ah sim khawm ni. Tua ciangin leisung panin a hong pusuak ganhing a dang khat ka mu hi. Tua ganhing in tuu bangin ki nih nei a, a kampau zia pen gulpi kampau tawh kibang hi. Tua ganhing masa a omna mahmah, ganhing masa akna khempeuh zanga a liamma a damsa tua ganhing masa pen leitung le a tunga om mite khempeuh akna tawh a biasak hi, ci hi. Tua ahih manin hih ganhing nihna in ah leitung le a tunga om mi khempeuh akna tawh a biasak hi, ci hi. Tua ahih manin hih sapi nihna pen leitungah om nai lo. Leitungah om nai lo ahih manin ah, hih a masa in ah hih a neu 11 le 12na en bek leng zong, nambat 666 pen a lim dan, lekhana dan, a namuna dan a gingging hi panin ah a taktak om nai lo. Hih banga akna tawh biaksakna pen kiza nai lo, om nai lo ahih manin ah, hih 11 le 12na bek en leng zong lungmanuai peuhmah lo, lauhuai peuhmah lo in ah, a tuamtuam ngaihsuthuai peuhmah lo ci-in ah gen masa nuam. A neu 13 le 14 sim lai ni. Tua ganhing nihna in na lamdang lianpipi bawl a, mi khempeuhte muhin van panin leitungah meikuang nangawn a kiasak thei hi. Ganhing masa omna ah na lamdang bawl theih nading thu ngah ahih manin, a na lamdang bawlna tawh leitungah a om mi khempeuh khem a, namsau tawh a si ding zahin a kisat liamsa hi napi, a nungta lai ganhing pahtawi nading milim khat a bawl nadingun a gen hi, ci hi. Tua ganhing in ah hong gamtang ding. Koi bang hong gamtang ding a, na hong sem ding, koi bang na hong sem ding. Na lamdang lianpipi bawl a, ci hi. Mi khempeuh muhin a vantung panin leitung le leitungah meikuang nangawn kiasak thei ding hi, ci hi. Tua ahih manin hih dan om nai lo. Ganhing masa omna ah na lamdang bawl theih nading thu ngah ahih manin, ci. Na lamdang bawlna tawh leitungah a om mi khempeuh khem a, ci. Leitungah a om mi khempeuh khem. Leitungah a om mi khempeuh khemna, khem a thunei, van pana meikuang a kiasak thei na lamdang a bawl om nai lo hi. Namsau tawh a si ding zahin a kisat liamsa hi napi, a nungta lai ganhing pahtawi nading milim khat a bawl nadingun a gen hi, ci. Tua bang milim bawl dinga thupia om nai lo hi. Leitungah mi minthangte zong, leitung makaite zong in ah tua bang dan om nai lo hi. Tua ahih manin neu 14 le 15 en leng zong nambat 666 pen hih leitungah om nai peuhmah lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. 15 le 16 sim lai ni. Tua ganhing nihna in ganhing masa lim ding a kibawl milim sungah a hu a mop ciangin hong pau thei a, tua milim a bia lo khempeuh a thah theih nadingin thu a ngah hi ci. Tua milim a bia dingin ah bang ci a, tua milim, a milim bawl pen pau thei ding ci ei ve. Tua milim bawl pau thei dingin ah bek tham lo in ah tua milim a bia lo peuhmah a thah theih nadingin thu a ngah hi ci. Tua sapi nihna in ah milim bawl ding, tua milim pau thei dingin ah tua milim a bia lote pen thahna thuak ding ci ei ve. Thahna thuak ding. Tua ahih manin tua milim bia ning a cite i ciaptehna ei ve tua. Nambat 666 cih pen. Maw, tua ciaptehna, tua thuneipa, hong thunei ding i, a bawl milim ka bia ding hi ci a ciaptehna a late pen tua 666 i nungzuite. Tua ahih manin ah tua ciaptehna a nei lote pen thahna thuak ding, thahna thuak dingin ah tua in ah thu pia ding cih hih mun santakah kimu thei hi. A lian a neu a hau zong sila le sila ahi lo mi khempeuh a taklam khut tung ahi kei leh a taltang tungah ciaptehna a nei nadingun thu a pia hi ci. Tua ciaptehna pen denai cih mah bangah koi bang dan ciaptehna hi ding cih kithei lo. Tu le tang mipilte in ah hih microchip te dah um um maw, barcode te um maw, scan barcode te maw, ahih kei leh i sa tunga hih tattoo, hih cement ciangte dan um maw. Tua ahih kei leh, tua denai cih dan ah pawlkhatte in ah kakoi si nangawn um mawh zen hi ve maw. Tua ahih manin ah khat veivei thu um mite pen hih Lai Siangtho in ah bang gen hiam cih limtaka i ngaihsut leh i tel mahmah kei leh, hong khimkhim, hong kikhemkhem ta, hong kilauthawngsak ta cih pen kitel thei. Tua sapi ka bia ding hi, tua milim ka bia ding hi, sapi thu ka mang ding hi, nung ka zui ding hi cihte pen a taltung ahih kei leh a taklam tungah ciaptehna nei ding, la ding hi ci. 17 le 18na sim ni. Tua ahih manin, tua ganhing min ahi kei leh a min tangin a nambat ciaptehna a tungah a nei lo mi peuhmah van lei van zuakin paikhia thei lo uh hi. Hih thu ah pilna kisam hi. Hih nambat pen 666 hi a, mihing khat min tangin a ding hi a, mipil mitei khempeuhte in hih ganhing nambat a cihnopna thei ding uh hi ci. Hih sungah om pai. Tua ganhing min ahi kei leh a min tangin ci ve. Ganhing i min zong hi thei, hi lo thei. Ahi kei leh ci ci maw. Tua min tangin a ciaptehna khat a taltang tung ahih kei leh taklam khut ah a nei lo peuhmah bang ci a, van lei van zuak thei lo ding, sipuazi bawl thei lo ding cihna hi. Tulai pau leh business sem thei lo ding cihna hong suak maw. Tua ahih manin ah hih sapi nihna i a lim bawl ka bia ding hi ci a, a nungzui ding a kiciamna, thukimna a neite pen, sapi i a min ahi kei leh ama min tanga nambat khat peuhpeuh i a ciaptehna a taltang tung ahi kei leh taklam khut ah, ciaptehna nei ding a, tua a neite ahih leh van lei van zuak thei, a nei lote, kei in tua milim mai-ah ka bia kei ding hi, a nungta Pasian ka bia ding hi, ci-a, ci taktaka a omte, a nungtate in ah hih sungah bang thuak ding ahi a, thahna thuak ding hi ci ve. Sih ngam zah donga thahna thuak a, tua ciaptehna a la lote ahih leh gupkhiatna ngah ding a, tua ciaptehna a ngahte bek in lah van lei van zuak thei ding. Tua ciaptehna pen a taltang tung ahih kei leh, a taklam khut ah ciaptehna om ding, ci-in ah hih sungah kimu thei hi. Hih thu ah pilna kisam, hih nambat pen 666 hi a, mihing khat min tangin a ding hi a, mipil mitei khempeuhte in hih ganhing nambat a cihnopna thei ding uh hi. Tua ahih manin tuni-in ah i lungngaih khop dingah 666 i cih pen a tu hunah a piang thei ding dan a, Tuhun ah a om khin ding dan thu um mi pawlkhat in gen in ah, thu ging ngeingai in ah, tuni-in Pasian kammal Lai Siangtho in ah hih pen bang hun ciang hong piang ding cih pen limtakin ah na na genkhol khin a, Mangmuhna lian 13na sungah limtakin hong lak khin a, tua sapi i hong thuneih zia ding, na lamdang a bawl zia ding, tua sapi nung a zui dingte, sapi bawl milim mai-ah a biate i ciaptehna koi a kiciamteh ding, ciaptehna pen koi dan koi dan hi ding cih genna om lo hangin ah, sapi min ahi kei leh min tanga ciaptehna khat peuhpeuh nei ding ci ei ve. Tua ciaptehna a neite bekin ah sum lei sum zuak thei ding, business bawl thei ding ci hi in ah, tu laitaka thupiangte khawng tawh i upna i patauhsak a, i lauthawngsak a, i upna i pensak khak ahih leh hih Topa kammal Lai Siangtho tawh kituak lo hi ci-in ah, tuni-in ah tomcing kihanthawn hi hang. Topa mimal khat ciat telsiamsak ta hen. Amen. Halleluiah. Biakpiak ding to diam, Topa phat khawm ding hi hang. I nuntakna sungah Kha Siangtho in hong uk kei leh leitung thu le late in i lungsim sung, i ngaihsutna sungah hong zo nuamin, siatna lamah hong paipih nuamin, himah ta se leh tua Kha Siangtho i lungsim, i ngaihsutna sungah amah ki-uksakin amah i neih nak leh tua siatnate in hong zo lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho bekin zo ding hi. Amen. Halleluiah. Topa hoih hi kei tungah ci-in a deihtak thum vei awng masa ni, khat vei. A nih thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa khutbetna pian kipsak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Topa hoih hi ka innkuan sungah thum vei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka inn, khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Topa hoih hi ka nasepna sangkahte sangkahna, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna, khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Topa hoih hi a pawlpi sungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi, khutbetna tawh kipsak ni. Topa hoih hi tu le tawntungin, khat, nih, thum. Topa hoih hi tu le tawntungin. Topa hoih hi tu le tawntungin. Topa hoih hi tu le a tawntungin. Amen. Halleluiah. Ute naute, i mitsi in ah, tuni-in i lungsim sung tawng panin ah, Kha Siangtho aw, ka nuntakna sungah nangman mun luah in. Nang om kei lecin Topa Kha Siangtho aw, leitung thu le late in hong zo nuam hi. Leitungah thusia lasia tampi tak piang hi. Kha Siangtho aw, ka nuntakna sungah nangman mun luah in ci-in ah, i lungsim tawng panin tua Topa daitakin samkhawm ding hi. Hong huh ding tua Kha Siangtho hi. Hong panpih ding tua Kha Siangtho hi. Leitung siatnate in hong zo nuam ni-in ah hong kipanpan ta hi. Himah ta se leh tua Kha Siangtho na sam in. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kibua in, a kiugaw nuntakna, a kiugaw nuntakna hong lawng aw. Guah bangin hih munah hong sur. Guah bangin hih munah hong sur. Lau Kha Siangtho aw. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kibua in aw. A kiugaw nuntakna hong lawng aw. Siangtho aw, mun hong luah aw. Amen. Mi kim tungah hong kibuah in aw. A keugaw nuntakna, a keugaw nuntakna hong lawm aw. Guah bangin hih munah hong zum. Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi ung e. Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei kei. Nau Kha Siangtho aw, nau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw, hong luah aw. Mi kim tungah hong kibuah in aw. A keugaw nuntakna hong lawm aw. Guah bangin hih munah hong zum. Halleluiah, Kha Siangtho aw. Hey. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, hey, hey. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei kei. Kha Siangtho aw, hey, hey. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi, bangmah hi keng e, Kha Siangtho. Kha Siangtho aw. Halleluiah. Hey, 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 hey. Guah bang hong suk aw. Hey. Guah bang hong suk aw. Hey. Mei bangin hong buang aw. Hey. Huihpi bangin hong nung in aw. Guah bang hong suk aw. Hey, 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 hey. Guah bang hong suk aw. Hey. Mei bangin hong buang aw. Hey. Huihpi bangin hong nung in aw. Guah bang hong suk aw. Hey, hey, hey. Guah bang hong suk aw. Hey, hey. Mei bangin hong buang aw. Hey, hey. Huihpi bangin hong nung in aw. Guah bang hong suk aw. Hey, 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 hey. Guah bang hong suk aw. Hey. Mei bangin hong buang aw. Hey, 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 hey. Guah bang hong suk aw. Hey, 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 hey. Guah bang hong suk aw. Hey. Mei bangin hong buang aw. Hey. Huihpi bangin hong nung. Kha Siangtho aw. Hey, hey, hey. Hey. Kha Siangtho. Halleluiah. Hey, hey. Nang lo in bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw. Hey. Kha Siangtho aw. Oh, halleluiah. Nang lo in bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw. Hey. Kha Siangtho aw. Halleluiah. Nang lo in bangmah hi keng e. Kha nang lo in bangmah hi. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho. Halleluiah. Nang lo in bangmah hi. Kha Siangtho aw, hey. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi. Tua Kha Siangtho muangin khut beng khawm ciat ni. Halleluiah. Halleluiah. Hey, shara bara la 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 la. Oh, amen, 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 amen. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng tawh Topa pahtawi khawm ciat ni. To Jesu ka neih manin, to Jesu ka neih manin, bang dang thupi om ta lo. To Jesu nei kei a ding a hun hi. Pilna, siamna, sannate, hannate, bangmah nei lo ka hi zong, to Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauhna pen ahi. Amen. Hiai khovel in mihai bang lo in hong sim ta leh zong, to Jesu nei kei a ding a. Tangsap hunte hong tung a, tangsap hunte hong tung a, lungnemna a bei zongin, to Jesu nei kei a ding a hun hi. Theigahte pa lut loin, huang a ganta bei zongin, to Jesu nei kei a ding a hun hi. Hey, halleluiah. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. Hey, halleluiah. Hey, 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 amen. Hiai khovel in mihai bang lo in hong sim ta leh zong, to Jesu nei kei a ding a. Tangsap hunte hong tung a, khat vei lai. Tangsap hunte hong, lametna bei zongin, bei zongin, hey, to Jesu nei kei a ding a. Theigahte pa lut loin, theigahte pa lut loin, huang a ganta bei zongin, ganta bei zongin, hey, hey, halleluiah. Kei a ding a hun hi. Amen. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. Hey, to Jesu nei ka hauhna pen ahi. Amen. Hiai khovel in mihai bang lo in hong sim ta leh zong, to Jesu nei kei a ding a. Zaita hatna hong bei in, zaita hatna hong bei. Banlai ni a vul zongin, a vul zongin, to Jesu nei kei a ding a hun hi. Tek le huai hun hong tungin, tek le huai hun hong tung. Tungsun ni a kai zongin, ni a kai zongin, amen. To Jesu nei kei a ding a hun hi. Hey, halleluiah. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauhna pen ahi. Hiai khovel in mihai bang lo in hong sim ta leh zong, to Jesu nei kei a ding a. Tek le huai hun hong tung a, tek le huai hun hong tung a, banlai ni a vul zongin, to Jesu nei, nei kei a ding a hun hi. Tungsun ni, tungsun ni a lut loin, tungsun ni a kai zongin, to Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. Hey, to Jesu nei ka hauhna pen ahi. Amen. Hiai khovel in mihai bang lo in hong sim ta leh zong, to Jesu nei kei a ding. Praise the Lord, praise the Lord. sin thu sut leng maw, tua i niam sin thu hei. Thei pan lo se lungmawlte i hi. Tung Pasian in na vangin, tung Pasian in na vangin, ei ding khua a hong vang. Topa ei le ei ta e. Phat na zai na lawm, a kilawm siam kual tawh. Sang lian Topa min phat hi. Tua a san na lungmawlte, tun a hon dong sang ta. Topa ei ding hoihna ei. Itna thu sang kei leng maw, itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Topa itna lian in sang na ei. Itna lian in sang na ei. Zu le va bang gam mual a, zu le va bang gam mual a, vakvai a i om. Itna in hong suak kha ta, hei, hei. In hong suak. Halleluiah, oh. Phat na zai na lawm hi, a kilawm siam kual tawh. Vang lian Topa min phat hi. Amen. Tua a san lungmawlte, tun a hon dong sang ta. Topa ei ding hoihna ei. Itna siam satnate le, itna vang siamnate le, satnate le. Tua khempeuh i Topa vang ahi. I Topa vang ahi. Lamdangin thupina ei. Lamdangin thupina ei. Lo bang a hong khualna. Topa ei ding hoihna ei. Hei, hei, phat na zai na lawm hi, a kilawm siam kual tawh. Vang lian Topa min phat hi. Hei, hei, hei. Tua a san lungmawlte, tun a hon dong sang ta. Topa ei ding hoihna ei. Itna vang siamnate le kha ve lai. Itna vang siamnate le satnate le. Tua khempeuh i Topa vang ahi. I Topa vang ahi. Lamdangin thupina ei. Lamdangin thupina ei. Lo bang a hong khual. Topa ei ding hoihna ei. Topa ei ding hoihna ei. Halleluiah. Phat na zai na lawm hi, hei a kilawm siam kual tawh. Vang lian Topa min phat hi. Tua a san lungmawlte, tun a hon dong sang ta. Topa ei ding hoihna ei. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Phat dingin Topa. Amen. Hei, hei, halleluiah. Hei, sei, hei, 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 sei, hei, sei, hei, hei. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm. Hei, halleluiah. Hei, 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 sei, sei, hei, hei. Sei, hei, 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 sei, sei, hei, sei, hei, sei, hei, halleluiah, hei, sei, hei, sei, hei, sei, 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 hei, hei, sei, sei, hei, sei, hei, sei, hei, sei, sei, hei, sei, hei, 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 sei, hei, sei, hei, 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 sei, hei, sei, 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 hei, sei, hei, sei, sei, hei, sei, hei, sei, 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 hei, sei, hei, sei, hei, sei, sei, hei, sei, hei, sei, hei, hei, sei, hei, sei, hei, sei, hei, sei, hei, sei, hei, sei, sei, hei, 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 sei, sei, hei, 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 sei, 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 sei, hei, sei, hei, sei, hei, sei, hei, hei, sei, sei, hei, sei, hei, sei, hei, sei, hei, hei, sei, sei, hei, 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 sei, hei, sei, hei, sei, hei, sei, hei, sei, hei, sei, hei, Oh, hallelujah. Hallelujah. Topa nangmah hoih hi. Phatna zaila lawking a kilawm sem gual tung. Vanglian Topa min phat ing. Oh, hallelujah. Topa na hi thina. Tua na sa lungmawlte tun na hon thumsak. Topa ei din hoih in na thu sang kei leng maw? In na thu sang kei bang i suak ding hiam? I luai Topa. Topa in na lian i sang. Zu le va bang ka mual a vakvai a ka om lai. Zu le va bang ka mual a vakvai ka hoihna deuh ngel lo Pasian nangmah hi. Nang hoih lua cei maw Pa? Phatna zaila lawm a kilawm sem gual. Hoih lua cei Pa, hoih lua cei maw? Lian Topa min phat ing. Tua na sa lungmawlte tun a hon domsak. Topa ei din hoih phatna zaila lawking. Phatna zaila lawking a kilawm sem gual tawh. Vanglian Topa min phat ing. Tua na sa lungmawlte tun a hon domsak ta. Topa ei din hoihna, Topa ei din hoihna ei. Topa ei din hoih, Topa ei din hoihna ei. Topa ei din hoih, Topa ei din hoihna ei. Topa ei din hoihna ei. Halleluiah. Topa kua din hoih, Topa nang hi. Ittak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong ngai maw? Ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om kei, kiletsakna ding om lo. Ka Topa hi. Ittak lopi nong it a, ittak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong ngai maw? Ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om kei Topa. Kiphatsakna ding om lo. Kiletsakna ding om lo. Amen. Hey, say. Hallelujah. Oh. Om ngei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in a tawntung hong phat den Topa. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong phat den ni. Ka hun san lai teng na min kong pahtawi hi. Leitung mawh neite tang ding. Leitung mawh neite tang ding. Vanto khop nong nusia maw? Vanto khop nong nusia maw? Mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Itna man tak tawh nong it. Itna man tak tawh nang it. Ngaihna man tak tawh nang ngai. Ngaihna man tak tawh. Oh, hallelujah. Jesu ka gumpa le ka Topa hi. Mang nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim min kicing. A tawntung hong phat in Topa, a tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni. Ka husa lai teng na min kong pahtawi ding. Natna satna ka thuak a, natna satna ka thuak ciang, gimin tawlin ka om ciang, gimin tawlin ka om ciang, nong et dingin ken bang hi lel ka hiam? Kei in bang hi lel ka hiam? Lungkhamna meipi bang zing, lungkhamna meipi bang zing, dahnate nong suknelh ciang, dahnate nong suknelh ciang. Hey, Jesu ka gumpa le ka Topa hi. Hallelujah. Mang nei lo nong itna le, hallelujah, bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim min kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni. Ka husa lai teng na min kong pahtawi ding. Mang nei lo nong itna, mang nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim min kicing hi. A tawntung hong phat den Topa, a tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni. Ka husa lai teng na min kong pahtawi. Topa tung ei, lungdamna zahna kingawlna nei khawm ding. Hey, hey. Topa, ka husa lai teng nangmah phat nuam ei Topa. Natna satna thuakin Topa, dah in gimin ka tang kong laitak nangawn le Topa. Jesu aw, kote na hoih lam nong gelsak le tawh lungdam ung Topa. Hallelujah. Hey, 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 hallelujah. Hey. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni. Ka husa lai teng na min kong pahtawi hi. Mong nei lo nong itna le, mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat ning Topa, a tawntung hong phat den ni, a tawntung hong pia den ni. na min kong pahtawi hi. I lungsim khempeuh tawh mong nei lo nong itna leh, mong nei lo nong itna leh, bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den in, a tawntung hong pia den in, ka husa laiteng na min kong pahtawi hi. A nungta Pasian, a phattak Pasian na hi. Amen. Pasian khempeuhte Pasian na hi. Amen. A nungta Pasian na hi. Amen. Kote hong bawlpa Pasian na hi. Amen. Amen. Kote hong gumpa Pasian na hi. Amen. Tuni siang ciang dong kote hong nusia lo a, aw Pa Pasian, hong cing hong kem den Pasian na hi. Amen. Hong damsak Pasian na hi. Amen. Hong cing hong kem den Pasian na hi. Amen. Oh, hong lawhcingsak Pasian na hi. Amen. Kote hong gualzosak den Pasian na hi. Oh, ka nuntak sung tawntung, oh, tua ka aw neih khempeuh tawh nang phat den ding hi ung. Amen. Bang hang hiam cih leh nangmah bek a phattak Pasian na hi. Amen. Mindan a malsawmna khempeuh nang kong pia uh hi. Amen. Oh, hallelujah. Kote phatna, kote pahtawina lel tawh a lungdam Pasian lungdam ung ei. Amen. Lungdam ung ei. Nangmah mai-ah tangtel bang lel. Amen. Oh, kicinna nei lo hoihna, itna na sianthona a nei lo. I ta sem a lo nangmah nong itna nong hehpihna tawh na tapa na tanu za ngah thei ka hi. Amen. Tua Pasian phat loin a om thei ding ka hi a. Tua Pasian kong neih khak manin lungdam ung ei. Amen. Minthanna, vangliatna, pahtawina, ukzawhna khempeuh nang kong pia uh hi. Amen. Halleluiah. Na min siangtho phat in ah kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nuam ziahziah ei maw? Topa min phatna mah, Topa min i phat ziahziah mah nuam pen ei guai. Tuni in ah hong kikhawm mimal khat kimciat, Topa min a phat zo tawntung dingin Topa mimal khat kimciat thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi. Tuni pen i laidal tung, i bulletin tungah i muh bangbang, i muh mah bangin ah Lai Siangtho bang bulphuh ka hi hiam cih leh, Efesa a lian 4, Efesa a lian 4 a neu 22, 22na panin ah 24na sung bulphuh in ah tuni in ah tha i la khawm ding hi. Bang na ci hiam cih leh, zuauna lungsim in a suksiat khinsa nidangin na nuntakna ngei uh ahi na pianlui uh paikhia unla, na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuaksak un. A thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh kibangin a kibawl na ngeina thak uh bangin na nungta un. Topan tuni a kammal a thakin eite adingin ah, hong hopihna le hong kikhelna hong hisak ngiat ta hen. A thulu dingin ah bang hong teel ka hi hiam cih leh, Khrist tawh kisutna in kikhelna cihna thulu ka hong guan hi. Hun ka zat ding ciangin ah bang kisuang mahmah ka hi hiam cih leh, ka kisuan mahmah pen tun hong gen pan hi leng, nidang zong ka kisuan tawntung khat hi. Ahi zongin ah bang hiam cih leh, nidangin ah, sang ka kah lai-in ci ni, Hih kumpi sang ka kah lai-in ah, sun an pen pua zel e maw. Sun an pen pua thei zel in. Tua sun an ka puak tak ciangin ah ka lawmte tawh pen i an ne khawm ding ko ciang a, i zing ciang nang tua hong pua inla, i kei tua hong pua ding hi ing. Mate, ahi zongin ah, nang tua meh hong pua inla, kei tua meh hong pua ding hi ing ci-in ah kiciam e. Kiciam in ah tua leh vai i, ka kiciam khit uh ciangin ah, i inn tung in ah zing ciang ko zong ko i kiciamna tek pua e. Tua leh ken bang ci ka hi hiam cih leh, nang zing ciangin ah, vaimim hong pua in maw, kei vaimim, nang vaimim hong pua in ci ka hi ve. Tua ciang a ken bang ci leuleu ka hi hiam cih leh, nang vaimim hong pua ding na hih ciang a kei pen tang hong pua ding hi ing ci e, ka lawmnu kiangah, ken tang hong pua ding hi ing ci ziau. Tua leh, ken tang pua ding hi ing ka cih tak ciangin ah, ka lawmnu in, aw, ei ve ci. Tua leh zing ciang pai kitung takpi zing ciang. An uh pen, ka an bel uh pen, i, ka hon uh ciangin ah, aman vaimim hong pua takpi e. Aman vaimim hong pua takpi in ah, tua ciang a, kei a ka hon ciang a, kei a pen buhsi e. Kei ka puak pen buhsi. In ah, tua leh ka lawmnu in, e lawm, nang bang hang hong khem na hia hong ci e. Nang bang hang hong khem na hia hong ci in, kei zong, e bang maw kong khem ci. Zani tang nong pua ding na ci si a, tun la i buhsi ai si hong ci. E heu, hi mah ve le ken ci. Ka cihnopna in bang hiam cih leh, ken pen, ka ngaihsutna kei pau ziau khat pen, ken buhsi a gen nuam lua pen, ken tang ci kha e. Ama i tang a cih pen tang zik na hi e. Ahih ciang a tua dan a, ka ngaihsutna, kei ka pau pen maw, khat veivei te, kihelh ngawp e, kihelh ngawp ken khat veivei te, tang buh khawng ci, tang na huan o ci, ka innkuan sung bang hua leh tang ci ziau e maw. Vaimim le tang ci ziau e. Tua pen vaimim ka cih ciang tua ei vaimimte mah in tang ka cih ciang kei pen buhsi e. Ngan ciang a lawmte na, hei, lawm nang dan hi, tang pua ding ci na hi aw, hong khem ci ei, nang nong puak pen e, buhsi lo maw, hong ci. Ahi zongin ah, tuni-in aw, ken buk, ken i tang ka cih pen tua ai ve, kei buhsi ka cih pen, nang i buhsi cih pen, ken tang a ci kha hi ngei lawm, ka cih leh lawmnu in, aw, ahi thei lua hi, ei pau pen kibang lo ahih ciang a, telsiam hang ei, hong ci in ah, ka nih uh a kilvah tak a an ne maw. Ka cihnopna in ah, ka pau ciang a, ken hi kei lam pan a hi ziau a pau kha e. Kei lam pan a i, kei ngaihsutna khat tawh hi ziau a pau kha. Na ciang i innkuan sung a i zat le, mipi lak a i zat zong kibang lo lai. Ahih ciang a, kei a ding a khat veivei ciang a, hong haksa thei e maw. In tua pen ken hi ziau a khat veivei le khuano pau hong suak kiaukiau ding, khat vei le Sizang pau hong suak kiaukiau ding hi lai, khat vei Kawl pau khawng, Mang a maw cia tun Mang pau themthem ngah ta e maw. Ahih ciang a tua teng suak ding hi lai, cia tua pen i kitelsiam kul e maw. I kitelsiam mahmah kul. Ahih ciang a tua pen, hong telsiam peuh le cia hoih lohna khempeuh pen no. Tua mun ah, comma koih kiau ni ngei. Tua mun ah full stop koih kiau ni ngei. Tun Mang pau hong pai tai comma khawng ci. Mang pau hong pai lel lel. Tua mun ah, i bang a le, kam honna, kam khakna, ai dia. Kam honna, kam khakna, tun Zo pau hong pai leuleu. Kam honna, kam khakna koih ni ngei. Ci a no in ah i bang ci ni a. Nong behlapsak zel uh a kul ding na na hi hi cih pen. A masa in ah, hong gen masa nuam i ngei. In i kicin lohna tampi tak om hi. Ahi zongin ah, tua i kicin lohnate tua ci hong kawk peuhmah zaw lo in ah, aw, amah pen ka thungetsak ding kisam lai ahi ve. Aw, hih lam pan ka behlap ding kisam ahi ve. Kei panpihna kisam lai ahi ve leh, mete. Ahi zongin ah, aw, hih lam pan a pau dan ka hilh ding kisam lai ei. Ahi zong, na pau nawh lua na hih ciang ah themcik khat ei. Comma hong koih aw. Ahi zong e, tua dante ah, i kipanpih, a kipanpih ngeingai leng tua leh khat pen mete a hoih hi tuan lo napi in, kine thei ding, kitelsiamna om hi, i gil a vah ding na na hi zaw hi cih pen a masa in ah, gen nuam pha, ka gen nuam pha pha hi. I thulu in ah bang hiam cih leh, Khrist tawh kisutna in kikhelna ci-in ah thulu ka hong guan hi. Bang hangin ah, Khrist tawh kisutna in kikhelna ci ka hi hiam cih leh, i Lai Siangtho den ah i genna i Lai Siangtho ah bang na om hiam cih leh, sim kik hi lehang, i Lai Siangtho simna ah pen thu thum tampi tak zong om in cin la thei ding ahi zongin ah, tuni eite a dingin tha i lak khop dingin ah bang deih ka hi hiam cih leh, a masa a bang ci, zuauna lungsim in ci, zuauna lungsim in a suksiat khitsa nidangin na nuntakna ngei uh ahi na pian lui uh paikhia unla ci, hi ciang maw, a masa penpen hi ciang. Zuauna lungsim in a suksiat khitsa nidangin na nuntakna ngei uh ahi na pianna lui uh paikhia unla, zuauna lungsim in a suksiatsa ahi nidangin zuauna lungsim, Adam le Eve panin ah bang hong paisuk, tua pen bangci, gulpi hong khem, tua khemna tawh a i luahsuk mawhna, i luahsuk mawhna pen bangci, i nuntakna ngeina lui, tua pen a lui ahi ve. Tua pen a lui. Hong khemna tawh i luahsuk mawhna, i nu sung pan ngiat a i om i suah limlim a mawhna, mi mawh ngiat ei pen mawh ngiat sa, tua i mawh lam i kitheih limlim ding hong thupi. Mawh ngiat i ciangah tua i mawhna pen bangci, paikhia unla ci e. Paikhia unla ci. Tua ahih man paikhia unla, i inn sungah bangci, na i deih nawn lo khat pen paikhia i ve. Na pumpi tungah bangci, i pumpi tungah i kisap i deih nawn lo pen bangci, paikhia. I paikhiat khit tak ciangin ah, i pumpi tungah om lai hia? Om nawn lo. Inn sungah om lai hia? Om nawn lo. Paikhia ding ci ngiat, om nawn lo. Tua ahih ciangah Korin nihna bang na ci hiam cih leh, tua ahih manin mi khatpeuh in Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina uh bei-in mi thak ngeina tawh a nungta hi ci ngiat hi. Amen. Tua ahih ciangah mi lui cih pen bang ci ei, i luahsuk ngiat. Tua kikhel i cih tak ciangin ah, i pumpi a kikhel hi peuhmah lo, i pumpi kikhel lo ka cih ciangin ah, i maitang pen a civom khat pen cikang a kikhel hi tuan lo, a cikang khat pen civom a kikhel hi peuhmah lo hi ve. Ahi zongin i mawhna pan i suakta ngiat i ciah i to pen bangci kilaih ngiat hi maw. Tua pen mi thak a thak ngiat i hihna mete, pai siset khit a thak, nuntakna thak tawh om ngiat i hihna pen i kitheih ding, i kitel ding kiphawksak nuam hang. Tua ciangah a mi lui ngeina pen pai khin, siang khin siset, om nawn vet lo. Om nawn vet lo ahih ciangah ei pen a thak hi ta. Tua ahih ciangah tun nih vei suah kikna mete a kidong ciangin, nu gil sungah lut kik ding maw, khat vei suak kik ding, mi thak i suah nadingin ah, i nu gil sungah lut kik dingin khat vei suak kik ding hi hiam ci ei ve maw. Ahi zongin ah bangci, Jesu honpa gumpa na sana ahih leh a suakta na hi hi ci. Amen. Amen. I nu gil sungah lut kik a mi thak suahna hi peuhmah lo in ah, Jesu honpa gumpa i san, i pianthak ni, tua kampau le i pianthak a, Jesu i suah, i pianthak pan a kipan pen bangci ei pen mi thak e, bang hang mi thak, i to zong kilaih ngiat, i mawhna, i pianpih mawhna khempeuh bei ta, a thak siset hi ta. Halleluiah. Tua ciah a thak siset hi ta, i pian lui teng khempeuh bangci, paikhia ngiat ding ci, tua ciah mi thak suak ding. Tua hi mah i nuntakna sungah tua mihingte in i hih leh bangci, i ngeina lui teng khempeuh pen bangci, leitung ngeina hi ei, tua pen kuamah tek hi mai. En kik kik, en kik kik kha hi ve. Tu laitak a Pasian in pen hong etna pen tu laitak hi ve aw. Halleluiah. Ka ta tu laitak bang hi hiam ci. Ka ta nidangin a zu ne ei. Ka tapa nidangin zu ne sa ne. A siangtho lo nuntakna tawh om tawntung hi ci i Pasian in eite pen bangci hong en en na hi lo. A thak nuntakna tawh a nungta ngiat ding Pasian deihna na na hi hi. Tua ahih manin ah, ei pen mihingte in i hih leh, bangci, oh, tun tua cih hangin ah, nidangin ah ci-in ah, i background te khong kikan kik kik kha hi. Tua pen leitung ngeina hi ei. Hi lo hiam mate, leitung ngeina hi ei. Kumpi suak ding khat ahi zongin ah, mi, i ngam mi makai khat ding ahi zongin ah, amah bangci, a neu a kipan bangci a khang ahi hiam, hi lo hiam mate. Ahi zongin ah, a pianpih bang ahi hiam, a nu a pa kua ahi hiam, mate, koi ah sangkah ahi hiam, mate, tua dan a mihingte in ah i kankan hi. Ahi zongin Topan tua a lui a hoih lo, i mawhna, i luahsuk mawhna khempeuh hong paihsak khiat in ah, ama nuntakna thak tawh eite a nungta ding hong deih Pasian ahi hi ci-in ah thu masa in ah ka gen nuam hi. Tun Topan a telsiam ding thupha hong pia ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah thu nihna ah i Lai Siangtho simna ah mah ah en hi lehang bang na ci hiam cih leh, na lungsim uh le na ngaihsutna uh bangci thak suaksak un ci. Na lungsim uh le na ngaihsutna uh thak suaksak un. I lungsim ngaihsutna pen bangci thak suaksak ding ci mawk. Thak suak i cih bang hi mawk ding hiam ci lungngai ngai kai ve. Thak suak i cih. Na lungsim ngaihsutna uh thaksuaksak un ci mawk ahih manin ah, i lungsim ngaihsutna pen bangci thaksuaksak ding? Khatvei khangno hun ah zong hun pen ngah zang ngei ka ve, bang hiam tua pen ka hun zat pen bang hiam cih leh, Paunak sung a mate, na lungsim, na ngaihsutnate uh bangci nuntakna hi a, a manpha pen bangin kem in kici ven maw. Tua pen bangcin tha pia ka hi hiam cih leh, na ngaihsutnate pen na nuntakna ahih manin, na ngaihsut bangin i ngamta a, i ngaihsut bangin bangci i kampau a, i ngaihsutna bangin ah i tangkhia hi. Tua ahih manin na pialkhak loh nadingin na ngaihsutna pen na neihsa a manpha pen bangin kem in ci. Kei khat veiveite in i sui i gui i nguite pen bangci kem cip thei. Mi i hong laksak ding lau mate, mi hong laksak ding lau, hong uksak ding lau. Mi i a hoih penpen, a tawng penpen ahi zong i kep hun om thei ei ve. Ahi zongin tunin bang lamah tha pia nuam ka hi hiam cih leh, na ngaihsut tuate pen kem cip ten khial hi ka cihna hi lo na, hi lo hi. Ahi zongin ah tua a siatna lam a ngaihsut nading panin ah na ngaihsutna kem in a ci nuam ka hi hi. Topan telsiamsak ngiat ta hen. Tua hi mah i ngaihsutna bangin ah kalsuan in, i ngaihsutna bangin ah paukhia in, i ngaihsutna bangin ngamtang i hih manin, na ngaihsutna uh bangci thaksuaksak un, hih lai munah thaksuaksak un ci ngiat. Thupi ka sa mahmah hi, ngaihsutna cih pen a thupi mahmah a thu hi a. Ahi zongin i ngaihsutna pen i uk zo pahpah kei hi. Hi lo hia? I ngaihsutna pen i uk zo pahpah kei hi. Tuni-in tua na ngaihsutna nang ken a hoih penpen dingin gel inla, ahi zongin ah na ngei-ah na hihlahnate, na ngei-ah om Kha Siangtho huhsak in. Amen. Tua ahih manin tua Kha Siangtho in nang hihlahnate hong huh hong panpih ding na ngei-ah om nginge ahih lam zong tuni-in tha i kipia nuam hi. Bang hang hiam cih leh i ngaihsutna pen en khat veivei uk zo lo hi. I lungsim ngaihsutnate khat veivei bangci koih napi hangin zong zui zo tuan lo hi hang. Khat veivei ngaihsutna tua hoih kei ve aw ci tantan napi hangin zong ngaihsun kha veve hi hang. Ahi zongin tuni-in nang le kei na lungsim ngaihsutna a thak, Pasian deih nuntakna thak, ngaihsutna thak tawh i nuntak ding Pasian deihna hihna i phawksak nuam hi. Tua ahih manin ah, bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Noah i nuntakna themcik khat i lungngaih dingin ah ka deih hi. Noah pen bang hiam, ama i nuntakna tua munah bang thupi sa mahmah leh bang hong hawmsawn nuam ka hi hiam cih leh, Noah pen amah pen bangci, Pasian thumang mahmah khat ahi ve. Pasian thumang mahmah, amau pen a tawma gen leng tuicin tun dinga Pasian in ah, Noah pen amah, bangci ding hiam, Pasian in ah amah pen hopih ci ni maw. Pasian in amah pen a hopih ahi ve. Ahi hang a amaute, amau pen a tembaw lam ding pen mual tunga lam ahi ve maw. Mual tunga lam ahi ve. Tua mual tunga a lam pen leitung ci le sa ngaihsutna le kim le pam i ngaihsutna tawh ngaihsun hi lehang pen haivai, citak a haivai ahi ve. Bang hang hiam cih leh tua tembaw pen mual tungah kizang dikdik hi lo in ah, tuipi sungah, tui sungah a kizang ahi ve maw. Hi leh hih bangin ah i ci i sa, i mihing ngaihsutna tawh ngaihsun leng pen haivai lua kei hi. Tua mun santak ah kei ngi kei dingin ah amah kituat ka hi ve. Bang amah ka kituat tak ciangin ah bangci khin, ka kim ka pamte in ah, ei, min tembaw lam leh mate, mual tungah kuaman lam ngei kei, tui ngei ah tembaw mate kibawl hi, tembaw kikoih hi. Tua bek tham lo in ah, ama ngaihsutna mahmah zang hi leh zong, amah mah zong mihing hi ven. Ama ngaihsutna leitung mihing tawh ngaihsun leh, aw, bang kei hi lai zang ahi, tembaw pen mual tungah ka lam dihdih a bang hai in ah ka hia leh ci amah le amah zong kingaihsun thei ding ahi ve. Tunin bang gen, hih munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Noah in ah pen, amah pen a kim a pamte i ngaihsutnate le, mate, ama ngaihsutnate na zang het lo in ah, i biak Pasian i a kampauna a aw na zang ahih manin ah amah le innkuanpihte in suahtakna na ngah hi. Halleluiah. Tuni-in nang le kei e le, nang ngaihsutna khat veivei na zang kha hiam? Ahih kei leh na kim na pamte i ngaihsutna tawh na kalsuan kha hiam? Na kampau kha hiam? Nang ngaihsutna tawh zong Pasian zia ngak man loin na pau ziau kha hiam? Ci-in ah, tuni-in ah i kidong nuam, i bangci dia, i kitha, i kipia nuam. i kitheisak nuam hi. Mihingten, khat veiveite mihingten ah ei ngaihsutna ngaihsun kha lua in ah ei gel bangin ah pai le ki-ut lua hi ve. Bang ngaihsun thei ka hi hiam cih leh, mihingten ah na gel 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 hi ve. Ei gelna pen zong hong tangtung thei e maw, zong hong tangtung lo thei e. Ahi hang a tua mun khat hong tangtun hun hong tum tak ciang, hong tangtun lo hun hong om tak ciang en bang ci, Pasian gelna hi ci kha e. A taktak ngaihsun le hang ei gelna a paipai hi ve. Ei gelna bangah a kal suansuan kha hi ve. Ei gelna bangah a kingamtangtang na hi ngeinge. Pasian zia i cih pen bang ci, i ngak hithiat nading mun sung a na omna tampi tak na om ahi ve. Tua ciang i ngak hithiat hun, tua i ngak nading mun ah bang ci, lungduai na mun dong, lungduai taka Pasian kei koi-ah hong deih na hi hiam? Kei bang sem dingin hong deih na hi hiam ci-a i ngaihsut ngeungeu a i ngak hithiat hun, Pasian zia pen i ngak hithiat hun, a kul mahmah hun mihingte sungah tampi tak a omna, a om ahihna zong i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin ah Pasian zia pen en tel lo i hih manin, Topa aw, kei i bang sem dingin hong deih na hi hiam? Ahi zongin, Topa aw, tuni in ah ka hun zat ding ahi zongin ah, tuni in ah ka kampau ding ahi zongin, tuni in ah ka kalsuan dingte Topa kei deihna hi kei henla, nang deihna hi ta hen ci-in ah Topa zia mah i ngak ngeungeuna. Noah in ama kim le paam i ngaihsutna le ama i bangci a ngaihsutnate zang het loin Pasian aw ngai ngiungeu in kim le paam en lo a, Pasian mah a et ngiungeu nan khial lo a, Pasian mah a et ngiungeu, Pasian aw tawh mah a kalsuanna in ama bek hi kei, a innkuanpih khempeuh in suahtakna ngah hi. Ute naute, tuni in zong nang le kei in zong tua bangin ah Pasian hong hopih nuam hi. En khat veiveite en ngaklah lua kha hi hang. Ngaklah lua in khat veiveite i kal khat i suan ding pen hawm thua kal nih khong i suan khak hun zong om thei. Pasian in ah nang a ding kei a ding hong a si hong ngetsak ngei lo Pasian ahih manin, tuni in nang ngaihsutna thak suaksak in, nang ngaihsutna nidangin hong uk ahi Satan, zuau thu in ah hong uk, gulpi khemna in hong uk na ngaihsutna ahi. Ahi zongin ah tuni in na ngaihsutna in Kha Siangtho in luahsak ngiat in, Kha Siangtho uksak ngiat in. Tua hileh nang na innkuan bek hi loin i pawlpi i ngam i lei in suahtakna a ngah ding na na hi hi, ci-in i kiphawksak nuam hi. Topa na telsiam ding thupha hong pia ngiat ta hen. A thuthumna i Lai Siangtho in bangci na hi, a bangci hiam cih leh, a thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh kibangin a kibawl na ngeina thak uh bangin na nungta un, ci leuleu e thumna. A thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangkhiasak. Nuntakna mahmah panin a kilangkhiasak Pasian pianzia tawh kibangin a kibawl na ngeina thak uh bangin na nungta un, ci. Nuntakna thak tawh nuntakna Pasian pianzia tawh a kibawl ci. Pasian pianzia tawh a kibawl ci. Pasian pianzia tawh a kibawl. Pasian i cih pen kha hi a, en la mu thei lo, en la lawng thei lo. Ahi hang la om cih thei. En la i mu theihna tu nung Pasian om hi cih pen thei. En lawng thei lo, la mu thei lo, la khoi thei lo. Tua leh hih Lai Siangtho in bang ci? Pasian pianzia tawh a kibangin a kibawl ci. Pasian pianzia tawh a kibang a kibawl bang hi mawk ding? Pasian pianzia tawh a kibang a kibawl ci mawk ahih manin, Pasian pianzia tawh a kibang a kibawl Pasian in eite hong theihsak nadinga bang kua hong paisak? Pasian in ah amah i tel nadinga, amah i muh theih nadinga, amah bangci i theih theih nadinga, kei ka om takpi hi ci-a i theih theih nading, i muh theih nading, amah dana i zuih theih nading, Pasian dana i zuih theih nading, Pasian in aman kua hong paisak? A tapa hong paisak ahi ve. Amen. A tapa pen ama zia mi mihing bang a hong paisak e Jesu pen. Mihing bang a hong paisak. En Pasian pen kha ahih ciang en lawng thei lo, thei lo hi. Ahih ciang en i tel, mihingte i tel theih nading a aman bang ci hi. Pasian in a tapa Jesu pen ei a ding a amah mahmah pen mihing bang a hong kibawl ahi ve. Mihing bang a hong kibawl ahih ciang a ei tawh kibang ahih ciang a en ama zia pen bang ci, mu thei, tel thei, sin thei. Ahih ciang nungzuite in Jesu pen na zuizui, na zuizui. Tua i zuizui theih nading Pasian in aman a tapa mihing bang a hong piangsak hi ven. Ama ngamtat zia i theih nading a tapa tungtawn a hong lak hi ven. Mate, tua ahih ciang a, a Pasian pianzia mah bang a a kibawl ngeina thak bangin na nungta un. Tua a ngeina thak Pasian Jesu Khrist i nuntak zia bang eite i nuntak ding pen Pasian deihna hi mawk ahi ve. Hang tua nuntakna ka cih tak ciangin a Jesu tawh ei pen bangmah hun cikmah hun a a kibang sitset thei ngei lo ding. Ahi hang amah tawh a kisun toto, a kisun toto ding a Pasian deihna hi ve. Siapan gen thei ve. Siapan bang gen thei hiam cih, thakhat thu in ah note pen, eite pen a hoih pah veva kihi lo hi ci. A hoih pah veva kihi lo hi ci. Thakhat thu Jesu honpa gumpa i san tak ciangin ah ei pen thakhat thu in ah siangtho zo kei, hi veuvau in ah a om thei, a om kei pak kihi lo hi ci. Bang ci, damdam, damdam ah ei pen hoih toto, hoih toto hi ve. Ken nungah bang tha ka ngah mahmah bang hiam cih leh, nisuh nipi ni, ni a tun ma nitakin ah siapan bang hilh hiam cih leh, a kisin lai lo lano thu hong gen hi. Kisin lai lo hih manin ah bangmah hih thei kha het lo kha ding hi. Tua ahih mah hih thei het lo ding ahih manin tuni in ah amah pen a hih thei lo hang, nang hih thei kei teh, hih thei teh ci hi loin Topan deih hi ci-in ah siapan gen hi. Tuni nang le kei zong, kei siam keng e, kei hih thei keng e, kei bangmah hih thei keng e ci ken, Topan deih hi cih thu hong gen hi. Topan a deih ahih nak leh, ei pen i pai ngeungeu ding hi lel. Tua tungtawn a Pasian in eite pen i sepkhiatna tungtawn a, i hihkhiatna tungtawn i Pasian eite pen hong zangzang, hong zangzang ding na hi. A kihoih pah veva, a kisiam pah veva hi lo. Peter nihna a lian 1 a neu 5, a neu 5 pan 8na sungah tha ka ngah dan bang na ci hiam ci. Hih thu hangin na upna uh banah ci e. Hih thu hangin na upna uh banah na ngamtat hoihna uh behlap unla ci e. I upna uh banah ci e. I upna uh banah, thakhat thu ah ei pen i up khit ciangin ah bang ci, i ngamtat hoihna tawh a ngah khawm pah i hih lohna kilang mahmah e maw. Tua ciangah hih thu hangin na upna uh banah ngamtat hoihna tawh na behlap un ci. Ngamtat hoihna tawh na behlap un ci. Upna bek hi lo, i ngamtat hoihna tawh behlap ding. Um khin, sang khin. Tua khit ciangin ah i ngamtat hoihna tawh behlap ding ci. En suk lai leng, na ngamtat hoihna uh pen ci, bang tawh behlap ding ci a leh. Na ngamtat hoihna uh pen thutheihna tawh na behlap un ci leuleu e. I ngamtat hoihna pen thutheihna tawh behlap ding na hi leuleu. Thutheihna, thakhat thu ah i hih khat ciangah Pasian thu khong zong bang ci, a thei kei ding zong kihi pah lo e. Damdam a behlaplap, behlaplap ding e maw. A lum a let a Lai Siangtho thei kei tua ci kei ci zong hi pah khin lo e maw. Na upna uh pen ngamtat hoihna tawh na behlap un. Na ngamtat hoihna pen thutheihna tawh na behlap un ci. Tua ciangin ah bang na ci? Na thutheihna uh pen bang ci? Pumpi ki-ukzawhna tawh na behlap un ci leuleu e. Guai, damdam a hong pai ei. Pumpi ki-ukzawhna tawh na behlap un ci. Damdam a hong pai ei. I pumpi ki-ukzawhna khong zong en bang ci? Gupna i pianthak a gupna i san khit takteh i pumpi ki-ukzawhna zong thakhat thu ah hoih kei ding pen hong haksa mahmah e. Haksa mahmah e. Hi lo hi, neu a kipan pen thu um mi sungah i khantoh kei hang zong i ngamtatna a hoih tawntung, hoih tawntung zo lopi. Ahi hangin ah, i Lai Siangtho in bang ci, khat zawh khat behlaplap, behlaplap ding ci e. Pumpi ki-ukzawhna tawh na behlap un. Pumpi ki-ukzawhna pen bang tawh behlap leuleu ding ci a le? Thuakzawhna tawh na behlap un ci leuleu e. Damtak hang kai kah tong ko e. Thuakzawhna tawh na behlap un ci leuleu. Thuakzawh i cih khong zong kua baih, baih peuhmah ahi a, hi lo ia. Kei bel thuakzawh pen baihsa vet, thuak pen baihsa vet lo a pawl kai ve. Hih lohna khong pen bangci hong kici pen thuakzawh vet lo pawl kai ve. Ahi hanga thuakzawhna tawh i Lai Siangtho in thuakzawhna tawh na behlap un ci mawk ve. Tua pen damtaka ei le ei kisin toto, kisin toto ding le ei lam pan i hanciam mahmah ding zaw a kisapna mun hong theisak mahmah e. Zani ko WM te mete ahi thei teng pen hi tengah bangci retreat le bang a ki-fellowship na nei kai ve vaw maw. An siapa in a hun ui themvei sungin a siapa in hun hong pia, hun hong zang ai ve. No nupite pen ci, na pasalte i ukna nuai a om ngiat ding, thu a mang ngiat ding hi uh teh ci maw. Amau sia ta le pha ta le pen bangci a, a mang ngiat dingte hi uh teh. Hoih lo, hoih cite hi lo, amau cih bangbang a mang dingte hi uh teh, Lai Siangtho in ci hi ci. Lai Siangtho in ci ciangah kuaman bel hi kei kici lo. Ko hi kei ci vet lo. Ai ang ka mang khin zo na papite, ung mang khin zo het lo kai ve maw. Hi lo kuaman bel hun hi lo ci het lo e maw. Oh, ci kei, siapa in bel. Oh, ci kei. Eng ka lungsim ngaihsutna uh bang ci. Oh, hi ta, sia nung pai to leuleu. Thuman i cih pen baih lo ve. Thuman i cih pen baih lo hi ci, sia nun. Ngang a, ele, papite zong tu le a nu a pa thu a tawntungin a mang so na. Ka cih nopna in a thupi sa lua maw. Ahi takpi e. No pen na pasalte uh thu pen bangmah zong na mang un ci ngeu ai cia maw. Eh, hi pawl. I lungsim a pen haksa pian e, hi dite pawl maw. Hong haksa ke. Oh, hi mah ta hiang. Haksa ta le i kisin kul ka gen nop in a tua hi. Haksa mahmah e maw, haksa mahmah hiang. Thakhat thu a hi zo pah, hi zo pah lo ding e. Tua le, Nu Niang No in a question khat hong pai leuleu e. Zani maw, thomcik khat hong im kheh pak ning e. Question khat hong pai leuleu, Nu Niang No in bang ci hiam. Tua le, no pasalte pen ci, bang hong hihsak le hong na lung uh kim pen hiam. Bang hihsak le na lung uh kim pen hiam ci leuleu. Tua le siapan bel a masa bel an pen a nek theih lian ding hong kaihsak uh pen ka lung uh kim pen. Hi, sama, an pen nek theih lian ding a hong kaihsak lo cin ka lung uh kim mahmah hi. Teng khong a pen khatvei na huan uh pen ni nih ni thum, ni nih ni thum kine ahih manin a ka lung uh kim mahmah hi ci. Theih pah ding ei ci e ko zong. E lawmte, ni a tawp ciang siapa, na zui thei ding uh om hiam, sinsin in zui thei keu deuh cin. Piang lo ding hi, na zui pah un ci. Tua le tentan hi, lawmte khat in a bang ci hiam. An bel na koih phitphet nung ei. Ka septe uh tua i pah lian. An pen na koih phitphet ding ei maw ko. Siapa pen a tawpna a dang a hong ci vet lo ve, i zuih thei ding tua maw. A dang a bangbang ci na, a tawpna bang khup leuleu hiam ci le. Ko pasalte pen ci, ka thu mang limlim lo cin ka lung uh dam hi ci. Thuman i cih pen baih het lo he maw, thuman i cih pen ai cianga. Na tun tua pen im kheh pak khai ngei nong pai lo zong om cin hampha pak nai ve. Ko ve kuamah gen vet lo ding ka ci a, pai teng bel hampha ngiat ding ka ci uh hi na. Nong pai lo teng tuna zakhak kiau hi uh cian hampha mahmah maw. In ka cih nopna hi, thuakzawhna tawh zong ka gen nopna hi. I thuakzawh pen, thuakzawh cih pen baih vet lo, baih vet lo, hih lohna khat pen baih vet lo. Lawmte nupi khat in a bang ci leuleu ciang, a hihna mang ding, a manna mang ding, a man lohna mang lo ding. A manna mang ding, a man lohna mang lo ding hi ziau le lai. Tua leuleu tak ciang na, A tua leuleu tak ciang Lai Siangtho in ah na mang un ci ngeungau leuleu ciang a nial ngam lo leuleu. Itna khempeuh na mang un ci. Na pasal thu khempeuh na mang un ci leuleu a ciang maw. A ciang a, a tua leuleu ciang a lawmnu zong hi theisa vet lo hi di ve. A man na mun a mang di, a man lo na mun a mang lo di. Tua hi maw ciang ka cihnopna in a baih i thu hi lo maw taw. A baih thu hi lo. I thuak khong zong a kithuak zo pap, a kithuak zo kei hi het lo ve, a kithuak zo kei hi het lo. In ahi hang bangci i kisin kul. A ci gen nuam lua hi ngei. I kisin kul. Tun ken zong ka tua ciang ken zong a na khempeuh a hoih kei, a mang zo kei, a siam kei hi vet lo e. Ahi zong bangci thakhat thu a pen hih zawh ding pen a baih lo hiang. Themcik a thu ka mang ngai in zo nai kei uh zong a an bek e. Hi lo hiam a, na thu kong mang ngai man, kong mang khin zo pahpah kei uh khin zong tun bek a kisin sawm pen bang an na koih phitphet di lian e ka man. An koih phitphet sawm. An pen nong tun uh ciang, nong tun uh ciang pen an pen bang ci a koih phitphet ding a minsa na nek thei lian ding uh. Zikhete ta zong koih thei. Zikhete ta koih ding in a no na sat suah ziau ding uh. Tua dan, siapan tua dan khong zong amah wen khan lua cihnopna an khong nong koihsak uh. A minsa uh a an khong mate i nek thei ding nong koihsak uh pen ka lung uh kim mahmah hi ci. Tua hi man i nuntakna sungah i sin ding tampi tak thakhat thu in hih zo pah kei ni. Mate i hih zo pah kei ni hang khat zawh khat pen bangci hanciam toto ding e, hanciam toto ding. Thuak zawhna khong zong a thuak zo kuamah, i hih lohna khong kuamah thuak zo het lo e maw. Ahi zongin tua pen i hih lohna mah pen aw ci thuak kenkanna, ki-ip kenkanna, aw Topa bang hiam, kul le kisam bangin kei tung maw, mite tungah hong theisak in, kei a mawh ka hi hiam ci, ei khat veivei te ei mawh kisa lo, ei mawhna pen, ei khelhna pen bang ci kithei kha lo. Ai ciangah khat veivei thuak zo lo thei. Khat veivei kei hihna hi kei, kei hih cih ina i lungsim a om kha hi ve maw. Ahi zongin ah, bangci tuate pen bangci khat veivei te i thuak kenkan dia kisam nuam mun, i kisin nading mun om hi cih pen a gen nuam lua ka hi hi ci, i gen nuam lua, i gen nuam zaw hi. Thuak zawhna pen bangci bang tawh na behlap un ci leuleu hiam cih leh Pasian deihna tawh na behlap un ci leuleu ve. Thuak zawhna pen Pasian deihna tawh na behlap un ci leuleu. Pasian deihna tawh na behlap un. Tua ei deihna banga i kalsuan den kha i ci. Ei gelgel in, ei deihna banga a gelgel, a gelgel hi ve maw. Pasian deihna bang hiam ci, Pasian deihna tawh, aw, kei hoihsak hi dan hi, ei hoihsak ve. Wen wei ci ven maw, ei a bek bek hi ci kei te khong i pai ve. No, Huan Hui veng i cih dan maw. Huan Hui veng dan khong om le kilawm maw. Tua ciangah ei a bekbek hi lo. Topa kei a kei ngelngel, kei hen ngelngel, gelgel ina tua ciangah bangci a tawpna ei gel hi napin Pasian deihna hi ci ziau. Ciangah tua pen Pasian deihna tawh ci, Pasian deihna koi hiam ci ngak kul, Pasian hopih kul, Pasian thu dot kul, Pasian bangci i masak, amah i ko masak kul. Tua ama zia pen ngak a, Lai Siangtho sima nge, sima thu ngen a tua tawh i kalsuan ding pen tua ina, ei hoihsak pen tua cia deng, tua cia deng ci kei ina, ei pen bangci kipai ziau, hi ziau kha. Tua ding na hi lo ina, Pasian deih ngamtatna, Pasian deih a ngamtat bang hiam ci, tua tawh behlap un ci leuleu ve. Tua khit ciangin a Pasian deihna pen bang tawh na behlap un ci leuleu a le. Sanggam ki-itna tawh na behlap un ci leuleu ve. Sanggam ki-itna i cih pen bang hi. Kipaikhia thei ngiat lo itna. Tun gen, tun ina lungkim kei ta leng den ciang a ki-it ngeungeu te hi ve sanggam i cih pen. Ai ci i ki-itna pen bangci koi tentan ci bang lo, tun lungkim kei le pheksa kipau ziau hi hang den ciang ki-it ziau hi ve, tua pen sanggam ki-itna. Sanggam tua bang ki-itna tawh na behlap un ci. Tua bang ki-itna tawh na behlap un ci. Tua khit ciang tua sanggam ki-itna pen bang tawh behlap ding ci leuleu a le. Itna thukpi tak tawh na behlap un ci. Itna thukpi tak tawh na behlap un ci. Tua itna thukpi cih pen bang hi mawk ding hiam? Tua itna a thuk penpen itna pen Pasian itna hi mawk ahi ve. Tua Pasian itna pen, Pasian itna pen thakhat thu a en ngah thei pah hi lo cih pen kimu mahmah a ngualngual a en leng maw. A tua Pasian itna i a mai-ah bang om a le sanggam ki-itna om kiukiau ve. Tua ciangah Pasian itna bang pen en pen ngah pah ding, hih pah ding, Pasian i deih bang a ngamtat pah ding cih pen a baih hi het lo e maw. A baih hi het lo. Tua bangah nungta pah ding cih pen a baih hi het lo e. Ahih ciangah tua ma deuh a bang hih tegel bang en ziau pak hi leng sanggam ki-itna paisak phot e. Tua sanggam ki-itna i cih pen heh ziau, tu laitak heh ziau, lungkim kei le zong pau ziau. Hang den ciang bei ta, ki-it ziau, kithuah ziau. Sanggam ki-itna i cih pen tua dan pi ve. I mawhna zong kiciamteh lo. Ahi hang sanggam ki-itna lo midang tawh kibang lo e, sanggam ki-itna i cih pen. A tua khit ciangah itna takpi cih Pasian hong itna pai pan e, tua pana ei i nisim kalsuan zia dingte a maw. Bang hang tua bangah pai pan hiam cih, en tua bangah en hih pah zo lo ding e. Tua ciangah khat zawh khat pen bang cih paito deuhdeuh, paito deuhdeuh, paito deuhdeuh e maw. Ei ciang thakhat thu a hih kei, thakhat thu a bangci hoih kei ding, thakhat thu a bangci siam kei ding, thakhat thu a hih to kei ding cih pen hi thei lo. I ngakna ding mun zong om khinkhian. Tua ciangah bangci, aw, ci damtaka kal khat khit kal khat paito hiat, paito hiathiat ding, paito hiathiat ding. Tua pen, tua khit ciangin ah, a tawpna ah thupi ka sak mahmah a, na itna thukpi tawh na behlap unla. Tua na behlap nading uh bangci, na hanciam un ci a guai. Na hanciam un ci. Gupna i ngah a, i hih khit tak ciang a tuate hong pai pah, tuate tawh nungta pah hi lo. Ei lam pana bangci, i hanciam ding a kisam ahihna hi, i Lai Siangtho in zong phawksak mahmah e maw. Hanciam nading mun om e. Ahih ciangah en pen, piangthak khin i le ciang hoih kei ding, a nasia kei ding, tua na hi peuhmah lo in ah, damtak, damtak a kilaih toto ding, kilaih toto ding, kikhel toto ding, kikhel toto ding. Tua a nuai ah bang na ci lai hiam cih leh, hih bang hoihnate a kicingin na neih uh leh ci. I Topa Jesu Khrist na theihna uh ah thahat in a kimanna a nei, na nei ding uh hi, ci pan lai e. Kimanna tua banga damtaka i paito ding, damtaka i theih lohnate zong kal khat i le damtaka suanto ding. Tu kha pen tua ciang hanciam. Ko nupite in tu laitak pen bang hanciam, an hong koihsak phitphet ding hanciam. A mailam ah pen bang, na thu kong man zawh nading zong hanciam. Thakhat thu a na thu zong kong man zawh kei ding zong baih khin lo e, Lai Siangtho ci. Tua banga hih kei zawh ding zong mete baih khin lo. A hiang hanciam ding kisam e, hanciam ding kisam. Hanciam ding kisam. Ka gen nopna in, thakhat thu ah in, i lungsim mahmah hanciam nopna nei ding in, tua tungtawn ah Kha Siangtho in i lungsim hong huh ding, i hanciam, ei lam panin a hanciam nopna nei ding in ah, tua i hanciam nopna pen, i hih lahnate hong huh ding pen, Pasian Kha Siangtho ei hong huh ding i ngei ah, i sungah om hi ngei ciangah, huhna i kisap ciang tua Kha Siangtho in eite pen huhsak ding, tua panpih hi leng, tua pen damtakin i Lai Siangtho i deihna le Pasian deihna tawh, Pasian in ah amah tawh a kisun toto ding, ama lim le mel a pua toto ding hong deihna pen, tua bangin ah, i hanciamna zong kisam a, huhna zong a kisam ahi hi. Tua ahih manin ah ei bek i hanciam kei zong hi thei khin lo a, huhna zong i kisam a, tua pen thakhat thu in zong i hih pah zo kei ding a, ahi zong damtakin ah ei pen, en Pasian tawh, Jesu Khrist tawh a kisun toto, a kisun toto thei dingte hi hi cih pen tha i kipia nuam hi. Tua ahih manin ah tuni i Lai Siangtho simna i et takteh, a masa penpen e pumpi kikhel mete, a thak suakna, mi lui panin ah mi thak suahna, i to kilaih ngiat in a thak suahna, a thak nuntakna mete hi a. A nihna pen bang hiam cih leh lungsim kikhelna, lungsim thak kikhelna hi ve. I lungsim pen i muh theih loh kikhelna hi ve. Hi lo hiam mete, i lungsim pen kimu thei lo, a hiang kikhel, lungsim kikhelna. A masa pen in a thak ngiat i hihna, a suak thak ngiat i hihna, nihvei suak kikna, i pianthakna. A nihna pen i lungsim i thaksa, i lungsim pen kimu thei lo a kikhelna. A thumna pen bang hiam cih leh kikhel hi lo in ah bangci, behlaplapna tawh kikhelna hi ve. Behlaplapna tawh kikhelna. Tua masa penpen ah upna tawh kikhel. A nihna ah tua panin ah hong tuaksuk in ah gamtat hoihna behlapsuk. Puan bang hi leh ti upna kelh, upna silh ci ni. Upna silh khit ciang a tungah bang silh ding? Gamtat hoihna silh beh ding. Gamtat hoihna silh beh ciang kikhel to. Ahi a sungah pen om, upna om khin. Tua khit ciangin ah bang hong om leuleu hiam cih leh pumpi ki-ukzawhna, a thumna pumpi ki-ukzawhna. Pumpi ki-ukzawhna i cih tak ciang tua a nuai-ah gamtat hoihna le upna pen paikhia ding hi lo, pumpi ki-ukzawhna tawh behlap ding. Pumpi ki-ukzawhna khit ciangin ah bang tawh behlap ding? Thuakzawhna tawh behlap ding. Thuakzawhna tawh behlap ding. Tua pumpi ki-ukzawhna ten paikhia hi lo, khat guang beh leuleu ding. Pumpi ki-ukzawhna. Tua khit ciangin ah bang behlap leuleu ding? Thuakzawhna. Thuakzawhna zong pumpi ki-ukna khit ciangin ah i behlap ding thuakzawhna. Thuakzawhna khit ciang Pasian deih bangin ah gamtatna. Tua khit ciangin ah sanggam ki-itna tawh behlap ding. A tawpna ah itna thukpi tawh behlap ding hi ci. Halleluiah. Thakhat tu in ah ei a ngah hi lo hi hang e. Ei a ding baih vet lo e. Mete. Thuman pen baih vet lo a cih dan mah, baih vet lo hang kisin kul e maw, kisin ding. Ahih ciangin tua banga bang kisin ding, hanciam ding, behlaplap ding, behlaplap ding. Tun ken zong kong gen hang zong ka hih zawh lo tam lua hang ken zong bangci hanciam simsim lai e ken. Hanciam simsim. Mi muh lo kha lo zong ken hanciam simsim aw ci, hanciam simsim e. Behlap simsim ding, behlap simsim ding na hi hi ci. Tuni i kiphawksak nuam hi. Tua man tuate ei ngaihsutna tawh ei hanciam nading mun a om mah bangin i kisap, i hih lah hun tak ciangin zong hong huh ding Kha Siangtho om hi cih pen tawh kiphawksak toto nuam lai hi. A tawpna le kua khup nadingin ah bang tetti panna le bang tawh khup nuam ka hi hiam cih leh, nungkal in ah Sia Khai Boi in ah Pentecost ni in ah hun hong zang hi. Hun hong zang in ah tua ma in ah pen i ka gil pen, mete, ka gil, ka veilam pen ung na mahmah hi. Ka gil pen, ka veilam pen ung na mahmah ahih manin ah ka lungsim ah pen ken pen huih nei e. Huih nei ka hih manin ah huih hi lel ding hi ci-in ah ka lungsim ah ka koih a, thupi luan zong ngaihsun lo in ah gilpi zak khong ka na zel. Ahi zongin ah khatvei tak ciangin ah ka gil ung na semsem sa ni ni khat. Biakinn ah thungen mah in ah pai in ah ka gilna hiang gen lo, awng tuibuk khong ah pai zel in ah ka om a, hiang gen lo ka tun tak ciangin ah, zingsang a bangmah ne lo ka ciang a ka sungah huih om lua hi ding. Ahih ciang a huih om lua hi ding ahih manin ah tua hangin cia den ciang ka tun ciang tui khong dawn in an ne leng hoih pah ding ci-in ah ka ngaihsun a. Ahi zong tua khit ciangin ah ka tun ciang ken zong tui dawn in ah ka om leh ka gil ung na semsem, ka gil ung na semsem. Ka gil ung na semsem ciang ka om nuam lo, i awng buk ah pai. Om nuam tuan lo. Nuam tuan lo in a bang hi peuhmah a le tua pen huih hi lel lai teng hi, ka veilam hi sim in na peuhmah. A le na peuhmah in ah ka om nuam thei mahmah lo. Tua ciang a tua ma pen i na ngiungiau e, a ciang a na kei thuak lah kei hi lo napi in na ngiungiau e maw, na ngiungiau. Na ngiungiau in ah, oh, hih pen huih hi ding cih tawh ka lungsim ah koih in nasia lua zong ngaihsun bel lo. Tua le tua ni ciang a ung na semsem e, ung na semsem, la kitu thei lo, la kilum thei lo, la kipai thei vet lo e, ka gil na semsem tua le. Ka pau kiang, ai, amah an len piang kei, zato pai pang ni, emergency pai kei le piang kei, ka gil bang lo khat khong ahih le zong a hun khong lap kei ka leng. A hun lap ngei a zato omte aite pai pang ni ci. Naute, a pa neute kia koih phei ka nupa uh a, zato ah pai e, emergency pai. Tua le amau ung en in, amau zong lau pian uh hin nasia tak a ung zaih in ah, a lawngpi sung mete, ken bel thei ngei lo ka ciang lau lua e, a lawngpi sung khong mah ung lutsak kei in. Tua ciang a na thuak zawh nading ci-in ah zatui zong maw, zatui zong nih vei bang hong sun in ah, tua ciang a thawlpi zong thawl khat hong khai man. Tua khit ciangin ah zato ah tua bang a i hong dat man khong hong zaih a om e. Tua le i na natna bangmah mu lo hi ing hong ci e. Na natna bangmah mu lo ahi hangin ah i na family siavuante tawh na kimu ding hi ci-in ah, bang a ya cheng piang hong bawlsak uh in ah. Tua dan a om in inn ciah kai ve. Tua le inn ka ciah leh a nitak ciang a nuam leuleu. A nitak ciang nuam pian, zingsang ka thawh ciang na leuleu e, tua pen hih teng pen na leuleu. A bang hi peuhmah ding a le hih pen. A tawpna, a lauhuai om lo hi photphot ciang huih ahi zong ken thuak lah kei hi mawk kai ve. Ciang a khat veivei ka ngaihsutna bang. a natna, a ngina bangcin a lauhuai ahi lo hang kei a ding a thuak lahna hi le, bang na mahmah tai maw, thuak lahna hi tai ciam maw, kithuak zo nawn lo. A bang hi peuhmah ci, tua le zingsang Sunday school ah Sunday school siasia mah teng hi a, Zoom ah mete, thusinna nei kai ve bo. Tua le ka gil zong nuam lo in. Tua le sianu zong aman ka omdan man sam mai lo ciang, na bang ci a ci, ka gil nuam kei ve aw ci. Tua le ka gil nuam sianu in a zatang pian them khat hong nuam tuam e. Them khat hong nuam tuam. In aw in tun nop tuam e ci kai ve. Tua le tua teng tua om toto, om toto in a. Tua le hi biakinn ka lut tak ciangin kei zong ka gil nuam mel lo takpi lau pian ngiungiau e. Tua dan a, a nat kik ngawp ding pen lau pian ngiungiau e. Lau pian ngiungiau in om om le tua le Sia Khai Bawi hun hong zang in a. Ka lungsim ah tuni pen Kha Siangtho in a mete eite pen, bang ci a, hong damsak ngiat ding hi, Pa Kha Siangtho i kibuakna thu hong gen cin hi, no zong na thei uh mete. Hong buak tua le aman a tawpna ciangin a, na natna uh na lawng un na dam ding uh hi ci. Ciang a ka lungsim ah nidang a tua ka gen nop bang hiam cih leh, nidang a pen bang ci ka hiam cih leh, ka natna om le ken Pasian kiangah ngen ziau ding hi thei lua cih dan khat ka lungsim ah om e. Ahi zongin amah hong ci ciang kei zong, aw na ngiungiau, na lua hi lo, na ngiu ka lungsim ah, ka vei hi, ka vei lam ah tua hi teng pen lawng e maw ken, lawng e na Topa, hong damsak in, nang damsak thei lua te, hong damsak in, hi a na ngiau zong nop kei lua, a na cita na nop kei lua, nop khat sawm kei, hong damsak in ci ngiat kei le kei thu ngen ngiat in. Tua le tua kipan pen, ka ciah pen, ka ngilnat phawk nawn lo, tu dong ka ngilnat phawk nawn lo, Topa minthang ta hen. Tua ahih manin a ka cih nopna in a bang gen nuam ka hi hiam cih leh, bang hawmsawn nuam ka hi hiam cih leh, khat veivei teh Noah in a, a kim a pam le ama ngaihsutna zangkha, zangkha lo in a Jesu Pasian aw ngai hi. Tunin khat veivei teh ken zong ka kim ka pam le kei ngaihsutna ka zangkha a. Ahi zongin a tua ni tak ciang Kha Siangtho in kei hong damsak ngiat ding cih pen in a tunglam Kha Siangtho pen mukha, telkha, lawngkha ka hih man tua kipan dam ngiat ka hi. Topa damsuak ngiat hi, Topa thupha hong pia ngiat ding ahih manin Jesu min tawh um ngiat ka lang ngiat lai hi. Na tuni dong pen tua na ci nop tuam ci zong lo, a dam lam phawk nawn lo, mete, a dam lam phawk nawn lo. Hi ziau khat a hi ziau lel. Tua dam lam zong ken, tua dam lian ci zong ken tel thei tel nawn lo e. Thei nawn lo hi ta, dam ngiat. Tua ahih man i nuntakna sungah khat veivei teh i kim i pamte i ngaihsutna kizangkha, ei ngaihsutna kizangkha thei hi. Ute naute, tua bang hun tak ciangin i Topa i aw, i Kha Siangtho i panpihna, Kha Siangtho i aw ngai-in ama i ngaihsutna, ama i hong piak hek awte ngai-in tua bangin i kalsuan hi lehang damna bek hi kei, suahtakna, tawntung nuntakna eite hong kha ahi hi. Tua Pa Kha Siangtho minthanna, usawna khempeuh tang ngiat ta hen. Tua ahih manin ah tuni i thugenna ah bang hiam, bang hiam cih leh, khat veivei teh mete, hih i Lai Siangtho in ah mete, i kikhelna, i thulu a ciah kik hi leh, i kikhelna in khat le khat kibang lo ding. A masa a kikhel ngiat, paikhiat ngiatna tawh kikhelna hi a, a nihna ngaihsutna tawh kikhelna hi a, a thumna a behlapna, behlapna tawh kikhelna ahi hi. Tuni in nang le kei zong tua kikhelna tawh i Topa, Pasian deihna bangin ah kalsuan toto, kalsuan toto hi leh Pasian deihna, Pasian in amah tawh kisun toto ding a hong deih a tate nang le kei i hi hi. Tua ahih manin tuni in eite pen khat zaw khat kikhel toto a i Pasian deihna bang hiam ci lungngai kawm a, Pasian aw bang hiam ci-in ah lungngai kawmin ngak kawm sa in ah, ni khat zaw ni khat ei lam pan hanciam nadingte hanciamin a kikhel toto a Pasian zia le tong bangin ah a sun toto dingin ah tuni i biak Pasian in kei le tuni a kikhawm mimal khat kimciat thupha hong pia kimciat ta hen. Lungdam mahmah ei. Biakpiak ding to diam? Hong naisak in cih Topa min phatna nei khawm ni. Zaknop i sa hi a, Jesu i sut dongin hanciamin Kha Siangtho in hong khel ngiat ding hi. Amen. Nang a hing Topa, na aw za zo ing, kei nong itna hong ngen hi. Ahi hang upna tawh hong kahto in, nang deih bang hong deihsak in. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kha in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Hong siangthosak in, hehpihna vang tawh na nasem ding hong zang in. Lungkia ngei loin, lungkia ngei loin, lametna kip tawh nang deih bang hong deihsak in. Amen. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kha in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Na tokhom mai-ah, na tokhom mai-ah, tawlkhat sung bek mah thungenin kong khukdin zong, lawmta bangin lungsim sim kum khawm in ah, ka lung hong nuam mahmah kong. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kha in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pang si. Hun galkah bang sihna galkah i mateng, hun galkah bang sihna galkah i mateng, itna thu phawk khin zo lo. Nangmah tawh nuamtak kong khawlkhawm mateng, nuamna sang kibang nai lo. Amen. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kha in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Na sisan tawh nong leisa na tate, nisimin ah nangmah tawh a kisunzaw nuntakna ka ngah toto theih nadingin ah, Huhpa Kha Siangtho in ah nangmah tawh kinaizaw nuntakna ka neih toto theih nadingin ah, nisimin nangmah nong masuanin nong tonpih tawntung ding na men lungdam thu kong ko uh hi. Lungsim, pumpi, kha, thahatna le nangmah tawh kinaizaw nuntakna, nangmah tawh a kisun zo semsemte hong suaksak ta in. Topa lungdam ung, nangmah biakpiakna, maipha zonna hunte nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam. Kal khat sung tawntung khualzin gamvakna, nasep silbawlna, inn omna, sangkahna, ka hihna khempeuh uh ah bittakin hong kem in ah, ka nung ka mai ka vei ka tak uh ah Topa nangma vangliatna khut tawh hong tuamin hong ompih tawntung ta in. Topa, damlote zong ka phawk uh hi, damna na ngahsak ta in. Aw, tuni biakbuk siangtho hong zuan zo lo pawlpi mite khempeuh zong amaute tawh na omkhawm in ah, Topa aw, nong piak cidamna, nong piak tha le ngal, nong kop hunte le nong piak hunphate komau deihna bangin zang lo zaw in, nangma maipha zonna tawh Topa aw, ka hunte aw zang zote ka suah theih nadingun nangma ompihna, nangma kiphawksakna zong kong ngen ngiat uh hi. Thumgawm Pasian ahi Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le amah tawh kinai zaw nuntakna i neih theih nadingin nisimin eite hong makaih in hong panpih den Kha Siangtho ompihna thuphate eite khempeuh tungah tu le tawntung om denden ta hen. Amen. Amen.